Zeidah kan cawn tawn ti ni zan kan cawnmi hna kan subject, kan main subject cu the kingdom cultures or the kingdom of God and the kingdom cultures. Lai holh in cun Pathian pennak le Pathian pennak nunphung. Va ata khat le kan chim si ahcun vancung pennak nunphung kha vanram kan kai ti kan thlarau final destination a kal ding caah siloin vawlei kan taksa pum kan nun lio ah zeitindah kan hman lai timi ni zan ah ti ni ah khan the kingdom of God tami Pathian pennak asiloah vancung pennak a sullam kha Bible ning in kan chim cang. Tuchun ah cun mainly in tu hi caan kan neihmi hi tuhi nazi pahnih se pali tiang se se te pali tiang se mah chungah si khawh chungin Bawipa bia kan chim hna lai i ṭha tein na focus lai. Atu i kan chim cu nunphung tami cu nangmah he ai ṭhen thiam lomi kha si i everyday life ah na hman dingmi kha si. Okay? Everyday life ah na nitin nun ah na hman dingmi kha si caah a biapi tukmi si. Mah nunphung kha tutan ah kan chim duh bikmi kha si. Tuchun ah kan siate nih tampi a kan chimh hna i ṭha tuk hna. Zeitin ah mino kan sinak ah nu le pa he relationship kan neih lai, pehtlaihnak ah parent he pehtlaihnak ah. So zeitin ah relationship na parent he pennak chung am cangmi hna nih family zeitin ah kan lawmhter lai timi kha an chim cang. Hawikom zei bantuk dah kan kawl lai timi an chim cang. Na mino sinak upa na si zongah na nitin nunnak ah zeitindah ralring ngai na nun lai timi le khatlei in kan chim sia taksa lei contract kan chim ah ralring ngai in thlarau bia in kan chim a si sia cun Thiang Thlarau nawl zulh in a nawl ngai in zeitin na nun lai tim khan chim i le Lai holh ah pakhat te nan chim tikah nawl ngeih tami le nawl ngaih kha nan i ralring le maw? Nan i ralring lai, nan i ralring lengmang lo. Pathian nawl kan ngai lai, nawl ngaih ti si, okay? Pathian nawl ngeih ti si lo, nawl ngeih timi cu pansan hmuh si, possess, possession. Nangmah nih na ngeihmi kha si caah Pathian nawl kan ngeih lai na ti ahcun Pathian a nawl vialte kha nangmah nih na ngeih peng lai i Pathian tu kha na ke tang ah kun peng lai ti nak si. Na lung thiam ko lo mei? Cucaah nawl ngeih si lo zei si? Nawl ngai. Ngeih cucu Bawipa ta a si i an pek tik tu ahcun authority na ngeih ve lai. Ti kha si. Okay, Lai holh pakhatnak. So, the kingdom of God timi nih zan ti nih kan chim cang i vancung pennak cu zeidah kan ti kha? Ei menmen le din menmen si lo, ti le rawl le vawlei chawva he ai pehtlai lo ti si ko lo mei? Vawlei rumnak le thilri he pehtlai mi si loin vancung pennak cu zeidah pehtlai ci kha? Vancung pennak cu Thiang Thlarau nih pekmi daihnak, lawmhnak le zeidah an si kha? Dinfelnak kha an si i cu lawng si lo, vancung pennak cu bia le holh menmen kha si lo ti Korin chungah si ko lo mei? Korin kuat khan a ngan paliam he pakul chungah the kingdom of God is not based on talk. Biachimnak menmen ah khan ai hngatmi a si lo ti. It is based on power. Ṭhawnnak cungah ai hngatchanmi si ti. Hallelujah. Cucaah cu Pathian pennak kan ti lengmang vancung pennak cu amah chung na um tikah nangmah ah na ṭhawng lo nai a ṭhawngmi he connect na tuah caah zeidah na tuah lai? Khrih thawngin Philippi ngan patli a hme hlei thum ṭhawnnak a ka pemi Jesuh Khrih thawngin I can do all things. Zeizong vialte ka tuah khawh ti. Not alone, but with Jesus. Okay? Kanmah lawng in si lo, ho he dah kan tuah khawh ti? Jesuh Khrih he, degree he ti lo, money he ti lo, chawva he ti lo, family he ti lo, kan bochanmi minung a ṭhawngmi he ti lo. Only with Jesus. Jesuh Khrih he lawng lawng kha kan tuah khawh ti si. Hallelujah. Zeicahtiah amah cu King of Kings. Siangpahrang hna lakah zei a si? Siangpahrang. Pathian hna lakah Pathian. Bawi hna lakah Bawi a si caah amah he kan connect tikah kan tuah khawh. Cucaah vancung pennak, Pathian pennak kha aa dang lo i zei a si kha aa khatmi si ko ee ti kha kan chim cang. Vancung pennak nih khan sinak phun hnih a nei i current, present and future. Pahnih sinak a nei i future timi cu eschatological. A donghnak ah kan taksa a thih hnuah phundang kan chim si ahcun Jesuh Khrih voi hnih a rat in a piangtharmi vialte nih kan taksa pum kha thlarau pum ah ai thleng lai. A nung rihmi nih. A thi cangmi hna nih an tho ṭhan lai i thlarau nunnak in vanram ah zungzal in zungzal tiang Ṭahnak um lonak, hrum-ainak um lonak, thih lonak um lonak, problem um lonak zungzal kan nun dingmi kha future eschatology ti auh si i hmailei a cang te dingmi kha si. Nihin a Laimi nih vanram kan kai lai tim kha mah future ca lawng ah khan Pathian kan zumh i let's see present atu lio caan i vancung pennak kan sinah umnak kong kha kan lung piang ti lo. Cu ruangah vancung pennak a mi zeihmanh si ah ti le thlarau in a hrin ṭhan lo si ahcun Johan ngan pathum he pathum pali panga paruk pasarih pariat tiang mi zeihmanh si ah ti le thlarau in a hrin ṭhan lo si ahcun zeitik kha Pathian pennak Pathian uknak Pathian nih hruaimi a si kho lai lo ee ti kha khat le kan chim si ahcun Pathian nih an hruai lo ahcun zeihmanh na tuah kho lo ti si. You can do nothing without God, without Jesus, without the Holy Spirit. Thiang Thlarau tel lo zeihmanh zeihmanh kan tuah kho lo. Kan degree nih Pathian nih ka dawt keimah degree tampi ka ngei cang. Minung nih pekmi panga paruk ka ngei cang degree. Laimi nih uh, sorry Laimi cu vawlei mi nih an pekmi degree tampi ka ngei nain zeihmanh ka tuah kho lo. Tangka zong a ka pe kho lo. Ka cawnmi nih knowledge lawng a ka pek, wisdom a ka pe kho lo. Knowledge timi bahu tu ta le hngalh theihnak lawng a ka pek. Theih sawsawh Lai holh in theih timi le hngalh timi ai lo lo. Okay? Asinain hngalhnak fimnak taktak cu wisdom timi cu Pathian lawnglawng nih pek khawhmi si. Cu ruangah Jesuh Khrih nih zeidah ti? Mathai a ngan pahra 11 a pahra 11 a ngan pahra ama a sorry a ngan pahra a ngan 11 a ngan 12 ah zeidah ti ti si ahcun Bawipa kan lawmh tuk ee ti zeicah tiah cun mifim mi hna le mithiam mi tiah vawlei nih an timi hna sinah thlarau biathi cu na phuang lo i mihrut santlai lo tiah an ruahmi hna sinah thlarau fimnak cu na pek caah kai lawm tuk ee ti. Zeicahtiah mihrut tiah an ruahmi cacawng lomi Peter te Johan te pawl an nunnak ah pek caah. Okay? So, kha mino vialte hna, nihin ah fimnak kan herh i fimnak le hngalhnak kha phunkhat an si i theihnak kha dang si. Hngalhnak cu i tawnnak in ra i theihnak cu cawnnak in ra mi si. Le atu ah holh popo nan theih dih ko si ko lo mei? Taluk holh zong nan thiam si ko lo mei? Nan theih dih ko lo mei? Ni hau ma? Ni zan zong ah kan chim cang kha si ko lo mei? In jung ji hei ta bantuk ni jia she hong khe hei ta bantuk si ko lo mei? Le Korea holh zong kan thiam ko si ko lo mei? Sia pa ceu zong nih Korea nungak ka nei ti bal kha. Kei cu tlangval ka si ka chim duh rih lai lo. Okay. Sia pa ceu man ka nei ati ahcun hei ti ko. Okay, sia ma to ka dai mi ti bia. Ale zera sia cun ah Korea holh zong kan thei ko. Si ko lo mei? Japan holh zong nan thei ko lo mei? Japan holh nan thei maw? Pakhat in zeidah nan theih? Eh, arigato. Japan holh cu tampi kan theih. Holh vialte Pathian dawtnak in ka theih dih vawlei cung holh vialte maw? A dihlak ka theih dih mah vialte a ka lung piang lo a si. Okay, theih le hngalh ai dannak cu theih cu atu ah ka chim i na theih, na tongh ruangah na theih, na hmuh ruangah na theih, thil pakhat ruangah na theihmi tampi mi nih an in chimh ruangah na theih, asinain na lung piang lo. Makha Lai holh in theih ti au si. Khakha knowledge ti si. Okay, knowledge. Asinain wisdom timi cu hngalhnak timi cu cawn ruangah si lo. Na chung le Pathian nih automatic te an thehpiakmi kha si. Na chung le um cang ca cungah wisdom nih cun zeidah cang? Phungthluk bia khi knowledge literature an ti lo. Zeitin an ti? Wisdom literature ti au si. Phungthluk bia kha, okay? Wisdom literature timi cu Pathian sin a rami fim cawnnak, mi fim a langhtermi ca tinak kha si. Phungthluk bia kha. Le knowledge timi cu nihin caan ah a kan chimh chuam ruangah tuah hin keimah zong ca man holh ka theih. Ka holh thiam lo nain tampi ka theih i ka hngalhmi zong um ve. A dihlak cu ka hngal dih lo nain ka cawnmi zat kha ka theih, ka hngalh. Ka cawn lo cu ka hngal lo. Wisdom timi cu cu kha bantuk holh thiammi kha si loin na chung le i mah bia ka chim ahcun a ṭha lai, a ṭha lai lo timi hna na chung le i hngalhnak fimnak kha. Cu ruangah Pathian Thiang Thlarau hi a fim tukmi a si. Thiang Thlarau cu ruah ti he ai lo. Okay? Mino pawl, upa pawl tha kan ngai hna lai. Zei ruangah Laimi hna nih kan comi thlarau a hrut tiah pastor te nih an ti lengmang, evangelist te nih ti kei cu ka duh lo. Thiang Thlarau a hrut bal lo. Thiang Thlarau a hrut bal lo. Laimi comi thlarau zong a hrut lo. Africa comi thlarau zong a hrut lo. America comi thlarau zong a hrut lo. Australia, Norway comi thlarau zong a fim hlei lo. Nihin caan ah thlarau a fim hlei mi zong lo, a hrut hlei mi zong lo. Thlarau cu pakhat lawng si i Thiang Thlarau cu mi hrut zong a si lo. A zungzal in a fim i a hngalhnak vialte hi knowledge lawng a ngei mi si lo. Wisdom zei si Bawipa hngalh cu zei si fim hram thawknak. He is the beginning and the creator of wisdom. Hallelujah. Fimnak vialte ngeitu Pathian si. Cu Thiang Thlarau cu taksa mit in a hmuh khawh bia zei hai dawl cu ruah he ai lo. Nizan ah outreach kan kal na ruah sur i ruah cu nan hngalh dih lai. Rain. Okay? Ruah a sur tikah cun zeidah um? A cung um lio ruah cu zei si? A thiang tuk. It's so holy. Or sanctify. Holy ti ruah cu ruah i hman ahcun a hman a hman lai lo. Clean. So clean. A thiang. Holy timi le clean kha ai lo lo. Holy timi cu a nunnak hrimhrim i zeitik hmanh ah thurhnawmnak ai tel thiam lo kha holy ti au si. Clean timi cu a duh caan ah thur kho, duh caan ah thiang kho mi kha clean ti au si. Nan lungpiang thiam ko lo mei? Cucaah cun van i um lio ahcun a thiang tuk ruah ti khi. Asinain vawlei a tlak le cangka in a color ai thleng dih. A yawng ai thleng. Okay? Vawlei a nak mi a tlak ahcun a ti luan ṭhan tikah zeitin a um? A nak. Vawlei sen a tlak ahcun luan tikah zeitin a um? A sen. Vawlei rang a tlak ahcun zeitin a um? A rang. Cu ve bantuk cu Thiang Thlarau hi a fim tuk van in Bawipa sin a rat lio ah a hrut bal lo, Laimi sin zong ah a hrut lo, Mirang sin zong ah a hrut lo, khoika hmun hmanh ah a hrut lo, a fim peng nain a tlaknak vawlei kha a biapi ngai. A tlaknak mi minung kha taksa lei in hika zawn a tlawm pa ahcun zei a si thlarau a hruh ruangah si lo, amah tu nih a hruh tuk caah thlarau nih mong kho ti lo. Cu tikah cun mah kha a hrutmi pa nih a hmuh ve i zeitin ah a hruh le mi hrut an i tong caah zeitin ah um thlarau hrut a ti. Thlarau a hruh si lo, amah nih a phor thiam lo ti kha a fian piak lo caah Laimi thlarau cu a hrut e an ti. A ti cu a hrut e timi pa he amah he khan equal to an si. Cungah mi zong nih hla an phuai an dang cuang lo e an ti. An i khat ko e ti kha si. Cucaah Laimi thlarau hrut lo cucaah tuah Pathian pennak sin a rami chung Pathian nih nihin san ah na nunnak kha uk si ahcun na culture na nunphung vialte kha nangmah duh ning si lo Thiang Thlarau nih duh ning ai thleng dih lai. Hallelujah. Cucaah cun hin san kan chim lengmang mi Pathian pennak kan ti tikah uk pen cucaah Jesuh nih zeiti mi zeihmanh sia ti le thlarau in zeiti hrin ṭhan a si lo ahcun te nihin chan ah mi tampi nih explanation tampi an pek lengmang. Pakhatnak ah ti nih a langhtermi cu zei a si ti si ahcun atu i baptism, water baptism khi chim duhmi si lo. Tipil kan inmi kha chim duhmi si lo. Ti nih a langhtermi Johan ngan pathum me pathum a me panganak i ti le thlarau nan hrin ṭhan lai timi kha ti nih a langhtermi cu zei a si? Sual ngaichihnak si. Thiang Thlarau nih na nunnak Bawipa bia pakhatnak ah Bawipa bia Peter kuat khatnak a ngan pakhat a me 23 ah nannih cu tisa nu le pa nih hrinmi si loin Pathian bia in hrinmi fa nan si. Pathian bia pakhatnak cu Pathian bia cu zei a si Rom a ngan pahra a hme 17 Jesuh kong chimnak in a ra e ti. Jesuh i a kan khamnak le a ṭhatnak kha an chimmi bia kha na theih tikah zeidah cang? Na nun nai hmu. Na nun nai hmu tikah zeitin nai hmu? A thiang tukmi ruah ti nih an tlak tikah na thurmi nai hngalh bantuk khan a thiang tukmi Thiang Thlarau nih na nunnak an umpi tikah misual na chung i um i ṭhat lonak vialte kha nai hmuh hna i hmuh lawng si ti lo zeidah na tuah lai ti in hrin ṭhan timi ti cun Matthai ngan pathum he 11nak ah zeiti Johan nih Matthai ngan pathum he 11 kei nih cun nan sual nan i ngaichih timi langdak hmelchunhnak caah zeidah ti ti in tipil na kan pek hna ti. Ti nih a langhtermi cu zeidah si? Sual ngaichihnak. Bawipa bia na theih tikah na nunnak ah he will convince your sin. Na palhnak kha an chimh lai. Johan ngan 16 a hme pariat Thiang Thlarau kha nan cung a tlun tikah zeirate nan sualnak kha an hmuhter hna lai. Hallelujah. Nihin chan ah mi sualnak na hmuh lengmang ahcun na sin a rami kha Thiang Thlarau si lo. Zeidah si? Thur Thlarau si. Zeiruang dah thur thlarau nih cun mi nun a hmuhter? Thiang Thlarau nih cun mah nun a hmuhter. Hallelujah. Na pawng kha vun chim. Mi a palh te na ti lengmang ahcun nangmah nun kha nai hmu rih lo si ee ti. Come on. Hallelujah. Thiang Thlarau nih cun pahnihnak ah prophet rian in a pekmi lawng nih mi dang nun kha hmuh si i mi dang nun na hmuhmi kha an nun rawhnak caah a si lai lo. Thiang Thlarau sin a rami nih cun A culture, a nunphung a kal dan kha mi nun hrawh si lo, mi nun bawmh ding an auh lai. Hallelujah. Na hawi nu na hawipa a palhnak an hmuhsak si ahcun a ṭhatnak ding si lai. Okay? So, ka le thu mi nungak tlangval pawl kha nan ngai ko lo me? You listen? Very good. Ho hmanh telephone celh lo, hawikom he chawnh rih lo si lai. Chawnh caan kan in pek te hna lai. Zeitik ah nan i chawn lai? Chawnh caan zat ah. Zeitik dah a zat lai? Ka thei ve lo. Okay. Le ti nih langhtermi cu sual ngaichihnak na sualnak na ngaichih i zeidah si? Pathian thiang thlarau le na thlarau ai ton tikah Roma ngan pariat a hme hlei nga hlei ruk Pathian thlarau kan thlarau ai ton tikah zeidah kan cang? Pathian fa kan si. Bawipa thang ṭha ko seh. Le an i ṭhat tikah cu ni thawk cun kan sining ai thleng. Nan lungpiang thiam ko lo mei? Cucaah tu chun ah rami vialte hna Laimi thlarau a hrut an ti ahcun a hrut lo ka pa nangmah na hrut i si ti hna. Thlarau a hrut bal lo. Minung tu kha a tlaknak vawlei tu kha zici mi si. Cu ruangah cun zeidah kan herh? Knowledge lawng a za lo, cawnmi lawng za lo, zeidah kan herh? Nu chuahpi mi Pathian nih pekmi wisdom kan herh. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah catang sang i degree zakhat hmanh la law nihin chan ah knowledge lawng nai chap lai, wisdom um lai lo. Wisdom cu Thiang Thlarau sin lawng rami si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu fimnak cu nihin chan ah nunphung vialte a thlengtu nunphung cu si. Cucaah Thiang Thlarau cu kan cungah um tikah nihin ah zeitin ah tang timi kha kan zoh thuahmah hna lai. Good. Cua vancung pennak he pehtlai in okay. Jesuh nih a pennak cu vawlei ah rat pi i ka uar tuk mi cu Jesuh Khrih le Mirang he lai he kan cawh le maw? Zeiruangah tiah cu Lai holh zong nan thei dih lo, Mirang holh theimi nan tam deuh caah khan Mirang holh tu kha Lai in si khawh chung in a naih cemmi a naih niam cem in ka let te lai. Cun a tam deuh kan fa kan nau le kha Lai holh nak in Mirang holh nan i ziak deuh caah. Le Jesuh Khrih nih cun te a pennak pen tem zei si uk a ram a derh tikah e te Jesuh nih cun zeidah hman ti si ahcun hriamnam a hmang lo. Okay, meithal a hmang lo. Zeidah hman? Atom bomb a hman lo, nuclear hmang lo. America nih cu vawlei zeinak an uk nuclear in. North Korea nih vawlei zeitin a thinphanter nuclear bomb in. Nihin chan ah vawlei cung ah hriamnam nganpi a ngeimi paoh cu powerful le super power ti si. Jesuh Khrih le vawlei mi hna an ram derh nih ai lo lo. Kan khamtu Jesuh Khrih cu ram a derhnak ah meithal a hmang lo, tangka a hmang lo, degree a hmang lo, zeidah hman dawtnak Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Dawtnak a hman. Cu ruangah cun minthang sami hika zawn ah zoh lawm. Napoleon, ho dah thei Napoleon? Who knows Napoleon? Zei ralbawi dah si? Zei ram dah si Napoleon? France, ko lo mei. Paris, have you ever been Paris? Nan phan bal ma? Aye, nan van chiat ning chu. Phan me ya. Germany top lawng an phan ko he. Germany chu nai te chu. Oh, Norway pakhat a phan mi um ve. Le Eiffel Tower na kai sang ama? Ya, good. Mah ka va kai te sak lo mei nuam tuk chu. Le Paris e dawhnak. Cun Napoleon Center pi um. Napoleon nih timi cu zeidah ti? Once mighty Napoleon is reported to have made this statement. Napoleon nih mah bia hi a nun lio te a chim i si e ti. Zeitin a ti ti si ahcun Alexander. Alexander cu nan thei maw? Zei ralbawi dah si? Zei ralbawi? Greek, si ko lo mei? Okay. Cun Caesar, Rome, si ko lo mei? Cun Charlemagne, ho si? Yes. Cun myself, ho dah si? Napoleon. Napoleon nih timi cu zei ti? Alexander hna, Caesar hna, Nero Herod timi hna le vawlei cung i ralbawi a ṭhawngṭhawng timi hna nih ram kan derh i ram kan lak tikah kannih cu e ti zeidah kan hman ti si ahcun we founded our empire kan rampi le kan pennak pi hi khoika dah kan derh ti si ahcun e ti zei kon nan derh upon forces force ralkap thazaang kan hman i ram kan derh e ti ralkap thazaang kan hmang i ram kan derh e ti asinatein e ti Jesuh Khrih cu ralkap thazaang hmang lo i dawtnak a hman i kannih cu kan ram kha thazaang kan hman caah kan thazaang a dih tik kan ram a rawk e ti Kan ralkap hna nih tisa a kan phoh tik kan ram a rawk dih e ti. Jesuh Khrih cu dawtnak ah ram a derh caah amah a nun chungah cun a zultu 12 sin a thih hnu ah amah ca thih a ngamhmi million in vawlei ah an khat cang e ti. Bawipa ṭhang ṭha ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cu chungah cun nangmah le keimah zong kan i tel ve. Cucaah heavenly culture cu is based on love. Vancung in rami culture nunphung cu fimnak ah hngatchanmi si lo, ṭhawnnak ah hngatchanmi si lo, chawva ah hngatchanmi si lo, degree ah hngatchanmi si lo. Cuti si ahcun fimnak na cawng lai lo maw? Yes, na cawng lai. Laimi nih an chimmi ka theih lengmang hawi. Laimi ka ti tikah hin ai dawh lo hawi. Laimi na lo lo nan ka ti sual lai. Ka mui lo ko i poi lo. Mi cheukhat nih aa fimter tuk an ka ti lengmang i Laimi ti fate aa fimter ti sile fimter zong cu zei dik va lo thei ve lo. Le zei a si ti si ahcun thei ve ti lo. Fimnak degree kan cawng lai lo ma na cawn hau. Laimi tampi nan tim cu vawlei fimnak cu Pathian ah aa pehtaih lo an ti. Vawlei fimnak um lo. Pathian sin rami lawng te an si. Asinatein zeicahdah na hman timi ah khan a biapi si. Vawlei ti hi scientist fimnak zong Pathian sin rami si. Medical doctor fimnak zong Pathian sin rami si. Ram hruainak fimnak zong Pathian sin rami si. Business tuah thiamnak zong Pathian sin rami. Satan sinin vawlei in a rami pakhat hmanh an um lo. Pathian sinin fimnak vialte an ra dih. Sihmanhsehlaw fimnak a pekmi hna nih zei bantuk direction ah dah kan kalpi timi ah khan a phi chuah ai danmi si. Nihin chan ah Bawipa nih an pekmi fimnak le thiamnak kha Bawipa nih an timhpiakmi Pathian sunparnak ah na hman ahcun mi tampi nih Pathian fimnak ti an hmuh khawh i taksa duhnak ah na hman i nangmah min ṭhatnak ah na hman ahcun vawlei fimnak tiah min an pek lengmang kha si. Cu ruangah vawlei cawnnak kan cawng le keimah tu ka cawng i tu keimah zong PhD tuahmi ka si. Pathian nih kan dawt i keimah zong ka cawng lengmang. Atu ah theology lawng ka cawng lo, social science zong si. Bawipa nih a ka dawt i theologian zong ka si. Kei cu ralṭha tein confident ngei tein ka chim ngammi tampi nih a ruam kai ruam kai si lo Pathian nih a ka pek kha ka chim mi si. Okay? Pathian nih a kan pekmi chim lo zong kha ruam kai si, lih hrokhrawl si. Mi cheukhat cu kai toidor le ka chim lai lo ti toidor si lo zei dah si mi hlen si. Pathian in pekmi na chim lai na te ruam kai nak na hmang lai lo. Pathian sunparnak ca si lai. Bawipa nih a ka dawt i theologian zong ka si. Greek Hebrew zong ka holh thiam lo nain ka rel kho dih i ka theih i zei dah si lexicon ka zoh khawh caah ka problem lo. Cu ruangah theological term ah hohmanh nih hlen ka ngah lo. Zeicah original Bible an tialnak mi cu Hebrew si, Greek kha cathar, Hebrew kha cahlun an tial cu hohmanh nih an ka hleng kho lo. No one can cheat me. Zeicahtiah cu keimah te leh khon a Bawipa makha piangthar sawsawh na film rak cawng hna lawng ka thei lai lo. Cungah Laitlang le kan pa le pawl kan nu le kan ngakchia le rak paw ngai mi cu kan nih cu vawlei fimnak kan herh lo Calvary degree kan herh an ti cu. Calvary degree nan hmu bal maw? Ka pi khi men na degree cu ka zoh tuah lai ka tle ka fa Calvary degree dah ko kan neih cu ti na nem cu ka piah ca. Tile anih nih an Calvary degree an timi cu lamkua chungah van lam hallelujah Zion bawi a ṭha e hei ti bantuk pawl kha Calvary degree an ti cu Calvary degree um lo seihku zin sim kha kawl holh seihku zin imagination just your dream se na dream sawm si na hmu khawh lai lo nin cun na cawnnak kan cawn dih hau thiam khawh cu na thiam hau Moses, David, nin can ah Paul cawn sang lawng te an si dih. Peter le Johan zong Jesuh sinah cawng ṭhanmi lawng te an si. Degree an ngah dih. A ṭhin te hna hlah u. Degree an ngah hmanh ah zoh an catial ning ṭhat ning hna khi Peter cakuat hna khi zoh u law tuchan PhD nih an tei tung lai lo. Mak kho tuk cu. Johan cakuat hna khi zoh hmanh u. Ma cu evangelist te pastor te cheukhat nih zeihmanh an thiam lo an hei ti cu anmah cathiam lo hman tuk loin mah tuk i Bible ca ṭial i a ṭhami hna khi dakaw an va soi hna cu. Zo cawnnak an nei lo an origin ah asina Khrih he an i tawn ning Khrih sinah kum thum chung sian an kai ve le saya vialte lak a thiam cem cu Jesuh Khrih pei si cu. Bawipa nih a thiam lomi chim cu thiam tuk ta. Tuchun ah na thiam lo ahcun ra hmanh cungah Bawipa nih zeiti come and learn from me. Ra law keimah sin rak cawng law nun kan chimh lai ti. Zeidah an chimh lai? A nun phung an chimh lai. Hallelujah. Cucaah cun hin caan ah vawlei fimnak kan cawn lai. Bawipa dawtnak in atu keimah ka cawng. Theologian zong ka si, social scientist zong ka si. Nihin chan ah Laimi hna, Kawlram hna tu zong Bawipa ṭha tuah acozah sinah social problem zeitindah kan tuah lai timi zong Bawipa nih a ka dawt i kan ṭial ve. Present kan pek ve. Tampi ka tuah nain Laimi sinah tampi sinah Mirang sinah minak sinah va cu ka si ti chim lengmang ka tu a peh caah mino nan tam caah cawn hau ti kha ka chim duh caah ka langhter hmasa. Degree zong tuah panga paruk ka ngah cang. America zong in tuah Master of Theology ka dih cang. Ka um bu in a rauh hlan ah Australia zong ka lak lai. Japan zong in ka lak lai. Vawlei cung i ummi fimnak vialte Israel zong in ka lak lai. Degree vialte ka lak dih lai. Asinain mah degree pawl kha knowledge ca si wisdom ca an si lo. Mah vialte Bawipa caah kan hman thiam lo ahcun keimah ruamkainak kan hman ahcun a ngah lo. Ka chim duhmi cu zeidah si? Pathian sin rami kha mino nan si ca fimnak hi nan cawn dih hau. Fim na cawn lo ahcun Bawipa zei na rel lo mi si. Thlarau bia lawng na hngah lengmang ahcun na kal sual dih lai. Na kal sual lai ti khi si lo, na ṭhang kho lai lo. Tuchun ah hika hmun ah kan tuan kho mi hna hi zoh law 2010 revival um revival lio ai pe i fimnak e hmun nih a kalmi hna nih dakaw na kan hruai ko hi. Fimnak kal ti lo i ka thiam ve ai ti guitar lawng tum peng i Zion hla lawng sak lengmang i fim a cawng duh lo cu auh khawh zong an si lo, chimh khawh zong an si lo, biaruah khawh zong an si lo. Kan theih ve an ti lai theih kha an i rin tuk cang i hoi he ṭhut thiam zong si lo. Na theihmi hi a si deuh lo e ti zong ah na theihmi ka theih huam ve lo miphun si an ti cang le biaruah khawh zong an si lo. A dan nih cu kha bantuk si ding a Bawipa nih an duh hna lo. Vawlei mi vialte ceunak sin Bawipa nih an duh hna si. Bawipa thangṭha ko seh. Hallelujah. Cu caan a Pu Lian i chim nih ka nunnak a tong tuk. Kei nih cu ka emperor Alexander, Caesar, emperor an derh tikah ralkap thazaang an hmang i hriamnam an hmang i ram kan derh sihmanhsehlaw kan ram kan hruaimi hna hi uktu an dih ah a kan ṭanhtu thazaang a dih tikah kan dong e te. Kan ram a rawk, kanmah ca thi an ngamh ti lo. Jesuh cu dawtnak cu ram a derh caah amah caah mi vialte nih thi an ngamh dih e te. Zeicahtiah dawtnak cu nuclear nih a tei lo. Dawtnak cu zeihmanh nih a thah kho lo. Hallelujah. Love, no one can stop love. Hallelujah. Zeitik hmanh ah a thi kho lomi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Le cu ca ran ah kan kal hna lai. Oh. Aya. Okay. Good. So, tu ca cun general in an chim cang lai i atu hi na zizeh hmase. Pahnih le cheu pe si mat hoi hi. Kan chim mat hlan in va reng ve. Okay. Then culture tami cu culture is a system of belief. Okay? Culture is a system of belief and discipline, practice, and relational boundaries that reveal how life is lived among a particular group of people. Or culture is a behavior pattern which govern life in a given society. Culture tami cu e te a phuai a si a group maw group hmunkhat te nitin an zumhmi le an ruahmi le an tuahmi khat te nitin an nunpimi si ko lo me anmah le thiamza anmah le zumhning te an nunnak an i ziakmi phun an nunpimi nun lo awk ṭha lo in tuah lo awk ṭha lo phun in an chungah an feel i nitin an tuahmi an nunpimi le an zumhmi kha culture te au si ti chim duhmi cu culture cu a group in ummi pawl an si. A group of people, okay? Culture ti le cangka in phuai in um tinak sullam khi si. Na lung piang ko lo mei? A phuai um i cu a phuai hna nih cun an ei dan zong ai lo lai, an kal dan zong aa khat lai i an ruah dan zong aa khat lai. Cucu culture ti au si. Cungah Laimi culture ah zeidah kan tuah? Laimi nih zeidah kan tuah? Zarhpini pumh paohpaoh ah zeidah kan tuah? Ni Laimi culture ni ven lawng te. Laimi ah zeidah ti mat paohpaoh ah carel loin zeidah kan tuah? Kan vak, kan i leng, kanmah kanmah kan i chawn. Zeidah kan tuah? Mi kong kan ceih. Laimi culture. Nan thiam nan nan lungpiang thiam ko lo mei? Simple te mino nan tam ca ka chim duh bia. Culture timi cu ram pakhat, miphun pakhat, a group pakhat nih a nitin a society ah, a philosophy ah, a khuaruahnak ah a le a tuah lengmang culture ti au si. A tawifian ah cu culture cu phun hi um. Okay? Phun hi um cu cu le si natural taksa ai pehtlaimi culture le spiritual culture timi thlarau ram kalnak tiah phun nih in Bible nih a langhter. Okay? Cucu nihin chan ah psychologist pawl zong nih tampi social scientist pawl zong nih an zumhmi si. Culture timi nunphung taksa lei in nihin chan ah Laimi kan si ahcun zeidah kan tuah mi kan i ton le cangka in kan ni ma kan ṭap kan ni ke Laimi sinak ah nu le va an ra ti lai nang hmanh na sawn lai kut tleih tikah hodah tleih hmasat si nu ma tleih hmasat pa Laimi Lai nunphung ah ayoyo okay Khrihfabu phun hnih nan um nu tami Khrihfabu le pa tami Laimi Khrihfabu na ṭhen cu mah tuktak kha si ko cu ka van tuktak kha ka thi deng na si ve ko cu me ting ah kan mah ruahnak hei bantuk le cu ca cu Khrihfabu hna zeihmanh santlai lo dan kha kan hmuhter duh hna seh le zoh law Lai nunphung ah cun nu le va an rat tikah pakhatnak ah zeidah cang pa kha chawnh hmasat si okay zeicahtiah Laimi society ah cun pa kha lu ah chiah si nu cu ah Lai phung tluk ban nu kha zei an rak rel lo tuk i zeidan ti nu lungthin le furpi ni an ti. Ah fah ning Laimi nih Lai mi nih nu an ti mi khi. Furpi cu na thei maw? Rainy season. Nu lungthin cu rainy season he an lo te. Nu pawl i tuak u law Laimi philosophy hman hman lo cu a phi nan pek lai. Furpi ni he a lo an ti. Furpi ni a character cu a nunphung a ziaza cu zeitin a si tiah cu furpi ni cu zingka ruah sur i e ruah sur tuk kan ti ni thong kan i put i zanlei hrawng in ruah a han cang. A sur ṭhan ti lo. Maka furpi lai tlang lei ah sak lo mei ah ruah han in te zeihmanh ken lo kan kal ṭhan la ruah sur ṭhan a chim dom ai thleng chukcho. Nihin ah pakhat a tuah ala kan zum lai ti lo a dang ai thleng ṭhan. Cu tikah cun zumh ngam si lo. Cungah Laimi nih zeidah ti nu lungthin le furpi ni le do you agree? Nu pawl nan agree maw? Okay. Very good, very good. Upa nih cun yes an ti. No, okay. Ka zumh. Laimi sinah tampi ka tawn. Zeirungah Lainu tampi hi thil tuah tikah zumh awk a tlak lo men tam deuh. An lungthawh lio ah cu thil pakhat tuah kha lungtho te kan ṭuanpi i 100% kan ṭha cang hna lai kan tiah SSA te kan kal tak mi tampi um. Ṭin nung tuk. Cucu nu paohpaoh kha a chim dum cu Lai nu lawng si lo ah nu i general an chimmi kha a si. Mirang zong an si ko cu. Minak zong pa cu bia chim ahcun zeidan ti cu pa te thi ko zei te kha zeidah te kha pa a thih ahcun zeidah tang te cu pa te cu a biakam a let lo e ti si. A chim cang ahcun let ti lo ti si. He pa pawl nan kut nan beng ve lo e. Le lo nan ka zum le nan nungak le nan tlangval kha mi no zoh hna lam hla pi si loin nungak nih man in phiat hmasat lengmang hna tlangval nih zoh law nu nih phiat mi an tam deuh ti si cu vawlei cungah hin. Cun nu nih hin pa dang duh kha tam deuh ti si cu. Tlangval nih khan nain nu nih a duh taktak mi pawl cu nu kha a thluak pakhat lawng kal ve mi an um an ti. A thluak pakhat lawng i a kalmi kha cu an duhmi hna kha nungak dang an nei i pasal dang an nei tiang an duh peng ko hna an ti. Makan ka thih hlan lo ti le thih le thih nun le nun an ti le maka kan khai ni an hmom le an um thai cang e ti si. Le zeidah si tiah cun culture tami cu nunphung cu caah chim duhmi cu nu kha Laimi contact ah na tawn ahcun kut tlaih hmasa si lo, pa na tlaih lai, cu dih hnuah nu kha na chawnh lai. Asinain kanmah kan umnak tu i Germany, Norway zong si kho men, Germany culture ahcun nuva an rat tikah pa chawnh hmasat phung si lo, nu chawnh hmasat hau. Nu kan chawnh hmasat lo ahcun a nupi kha zei kan rel lo, an family kha zei ka rel hna lo timi critic pakhat si caah an thin hung tuk. Ka chim dum cu culture kha ai lo cio lo caah culture timi cu a group of people, the way they believe, the way they practice is called culture. Okay? An nunpi mi, an biak ning, an sak ning, an cawlcang ning mi kha culture te a si i an philosophy a kal mi hmun khat te aa khat mi. Cu a sullam cu vancung pennak culture timi cu Khrih sin a rami si caah Jesuh Khrih a ngeimi hna cu holh khat, zumhnak pakhat, tipil pakhat, thlarau pakhat in kan kal hau. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu culture cu Bawipa nih ngei hna seh ti dum si kut kan bengh to lai. Asinain zeiruang dah Laimi church ah kan culture hi van lei rami culture si lo lo. Star vangka hmanh ah hi kut zat te nan lu hmanh ti tong dih khawhmi ah bu pahnih pathum ah nan kui ko cu. A cheu nih a zu nan ti, a cheu nih a si nan ti, a cheu nih a ci nan ti la. Ya kal chiarai khat ko mi ah zeungah tiah cun zo lo vancung pennak nan pem lo ca si kho men cu. Nihin ah mi tampi nan kha le an ka hal, "Hey, brother, are you Christian? Christianity, Christian or Christianity?" Khrihfa na si maw an ka ti. I said no. I am not a Christian, okay? Tuchun nan mai ka kei Khrihfa ka si lo, okay? I am not a Christian. Are you surprised? Hello, how do you answer? Are you Christian? Khrihfa nan si maw? Khrihfa kon kul hleng hna usih, Khrihfa simi. Okay. Khrihfa nan si lo ahcun zeidah nan si? Yes. Khrihfa si dingah Bawipa nih kan au lo. Vancung pennak culture cu Khrihfa sinak ca an hruai lai lo. Vancung pennak culture cu zultu si ding an tuah lai. Khrih zumtu si dingah. Cucaah I am not a Christian. I'm believer. I'm follower of Jesus. Hallelujah. Cucaah Khrihfa si hau lo. Khrihfa kan herh lo. Khrihfa kan herh lo. Mi tampi nih Christianity is not a religion. Ti yes, this is it may be true, but still religious. A mi tampi nih Khrihfa cu religion si lo, it is relationship an ti. Relationship si lo. Zeidan ti Khrih he ai pehmi kan si caah kan nih cu nungmi Pathian kan i peh caah religion kan si lo ti. No, religion, the definition of religions mean faith or belief is called religions. Zumhnak si lo le zei a si bochannak phunkhat kha biaknak ti au si cu. Cu ruangah nihin chan ah kei cu religion ka si lo timi zong khi religion tama an si cu. Zei bantuk biaknak kha Pathian um lo timi a zummi biaknak a zummi si sum khan lungpem lo cu. Naita Hamburg University ah discuss kan tuah hna. Hamburg University ah doctorate tuah deuhmi pawl lawng te kha tong hna i discussion tuah hna. Pakhat pa nih ai lak i ani cu secular term in a ra i, "I'm not religions," ate, "I don't believe God, I'm atheist," te. Kei cu Pathian zum lomi ka si te. Pathian ha what zeidah na chim? Religion ka si lo eh ti aw. Asia cu definition of religion na fiang maw? Definition na fiang maw? Discuss kan vun tuah ter dak tha pi si cu. Mirang zong rak fim ve lo cu. Sak lo mei? Laimi kan pa le pawl tu mirang nih chimmi paohpaoh cu an zumh ti i atu cu an zum ti lo. Ram leng um cun fim ngai ve cang i a hlan lio ah tabia le mirang pawl zong an a fim lom cu an fim lo ngai cu. Mirang an fim lo lebang cu zual hma ngai cu an pum rua ngan tuk i ngan deuh ve cu an fim lo nak he le zei a si ti si ahcun religion na ka si lo ti cu. Oh, you guy, zeidah na chim? Nangmah na biaknak cu Pathian um lo ti a zum miphun biaknak kha na zumh caah cu nih cun na nun ko lo mei? Yes, Pathian na bia lo si lo mei? Yes, ma kha na religion si. Cuca biaknak ka ngei lo timi kha um thiam lo. Ca na thiam lo ca si ee ti le oh ti le cucaah na biaknak cu Pathian um lo timi a bia miphun na si. Kannih cu Jesuh a bia miphun kan si. Pakhat pa cu Gautama a bia miphun si. Pakhat pa cu Muhammad in Allah a bia miphun si. Nihin chan ah kan lo hna lo, kan biak dih. Zeicahtiah kan biak? Kan zoh lai. Pakhatnak, minung cu Bawipa nih kan ser tikah zeitin ah kan ser? Taksa, thinlung le thlarau. Nan cawn lengmang mi si ko lo mei? Kan pum chungah sianginn zong nan cawn lai tiah ka zumh. Science ah, bio ah nan cawng ko lo mei? Ya, zeitindah si tiah pakhatnak ah Bawipa nih taksa, thinlung, thlarau in kan ser i Hebrew holh in, Hebrew holh in cun ruah ti si. Ruah maw? Ruah timi cu thli, wind tinak si. Ruah maw? Hebrew holh in ruah, Greek holh in pneuma, English in spirit, okay? Lai holh in thlarau, Kawl holh in wingin. Thlarau kha Hebrew holh in zeidan ti? Ruah. Greek nih pneuma. Pneuma timi cu kan chung i matui Emmanuel Pathian kan ti lengmang mi pneuma a si. Asinain thlarau hi kan chung ummi lawng si lo, pneuma lawng si lo in zeidah um rih? Pathian Thiang Thlarau ahcun Parakletos tim. Parakletos tim cu he is a person. You have to invite. Cu ruangah Thiang Thlarau kan sawm hna lai kan ti lengmang khi si cu. Mi tampi nih fundamental Thiang Thlarau kan chung um ca sawm hau lo an timi kha pneuma lawng an hngalh. Parakletos tim kha an lungpiang lo. Nan lungpiang thiang lo mei? Pneuma cu Pathian lawng nih Thiang Thlarau lawng si lo, kanmah minung zong nih kan neih sina minung nih Parakletos kan nei lo. Pathian lawng nih neih. Nan lungpiang thiam ko lo mei? Cucaah siangngakchia nan tam cu a sang deuhmi kan chim hna lo maw? Education term pawl kha. Nan lungpiang ko lo mei? Minung cu thlarau pakhatnak, pahnihnak ah zeitindah kan si? Hebrew holh in cun nephesh an ti, Greek nih cun zeidah an ti ti sokhe, English nih cun zeidah an ti soul, Laimi nih cun thinlung, Kawl nih cun sei, sei tam ho bu no, sei, thinlung. Okay, tu meh sa si lo. Sei, okay. Pathumnak ah zeidah si tiah cun Hebrew holh in cun zeidah an ti ti si cun kasem. Greek in cun soma, English nih cun zeidah an ti American pawl nih body, England nih body. Okay, le Laimi nih taksa, salo le pum, Kawl nih khandaku, a catial ai palh, a font ai palh si ka kha. Le khandaku ti au si, taksa cu zei si, na hmuh khawhmi, thinlung cu khoi ka dah um, chungah atu i na nih mi hna, na nih lo hna kha na taksa salo ho dah si, thinlung nih fiar mi si. Mah thinlung tangah khan zeidah um, thlarau um i cu pathum cu ser kan si. Nihin ah kan hrin ṭhanmi hi zeidah si? Kan thinlung in kan hrin ṭhan lo, kan taksa in kan hrin ṭhan lo, kan thlarau in kan hrin ṭhan. Zeitindah kan hrin ṭhan? Atu bia kan chim hi na taksa nih theih, na taksa nih theih khua kal kal, na thinlung ah kal i na thinlung nih innka a on tikah mah Pathian bia kha na thlarau nih theih i Pathian thlarau le kan thlarau ai tawn tikah Pathian fa kan cannak si. Ni na crusade ka kai lengmang ko na ka piangthar kho lo ti lengmang mi khi camping ka kal lengmang ko ka piangthar kho lo timi pawl khi Pathian bia an na khaw nih theih, an thinlung tiang a phan nai an thlarau nih theih lo caah a si. Zeiruang dah an thlarau nih theih lo ti si ahcun an thinlung nih kha innka on piak duh ti lo. Zei ah a rel ti lo caah khan an thlarau nih theih lo caah zeitik hmanh ah na thleng lai lo. Atu zong conference ra mi a cheukhat cun nan ṭap lai. Bawipa nan biak, nan nunnak nan ra, thlacamnak nan nan ra. A cheukhat cun nan ra duh lo cu. Zan zan zong thluachuah kan pek na tla kan zam piak na kan ti le cheukhat nan ra duh lo. Ziah nan rat lo ti si ahcun nan thluak kha khoika dah information pek na thinlung ah pek na thinlung nih Bawipa bia kha innka on ti lo ca hmai na chuak duh ti lo cu. Mah tikah cun innka on i a rak chuakmi tuk cun thluachuah cun na hmu lai lo. Zei ruang dah ti si ahcun nang cun na la duh lo cu. Khe atu ta cun a kan ti ka chiah i kha rau law rak ding u law ti ding law a rai a dingmi keimah. Ah, nan i ta nan ding kho ma? Ziah nan din lo? Zeurah nan din khawh lo? Nan lak lo ca. Keimah ta si la hlau ka ti ṭul lo. So lo me, ziah na lak lo ca kei cu ka lak i ka din cu ve bantuk khan Pathian le kalnak zong zoh thawngṭha kan chim. Camping kan kai cio hna, crusade conference kan ra cio hna nain na nunnak kha zei si thlarau nih a thei lo ahcun zeitik hmanh ah na nun ai thleng lai lo. Na nun ai thlen khawh nakhnga thinlung lawng a za lo. Na thinlung nih innka awn in na thlarau ah Bawipa nih an chawnh hau. Zeicahtiah Pathian cu thlarau si ta Pathian kan i pehnak cu thlarau si. Zeitin ah si? Hitin si. Thlarau cu zei a si? Pathian he kan i pehnak caah a kan bawmtu si. Nan lungpiang thiam ko lo mei? Thlarau tu hi he tiah hallelujah ti ka auter mi ka thinlung nih ka thinlung ka au mi si lo. Zei a si? Pathian timi ka hngalhter tu hi zei a si? Thlarau si cu ka thlarau nih khan thinlung kha hmunhma a vun hal tikah thinlung nih open tikah kan taksa nih Bawipa tiah ti khawhnak si. Nan lungpiang siam ko lo me? Pahnihnak ah thinlung, thinlung cu zei he dah ai pehtlaih ti si ahcun tuah hin hey ka min an kau na min ho dah si te Robert Thawng Zam ka si timi kha ka thlarau si lo, ka taksa nih hngalhmi si lo, ho na hngalh? Ka thinlung nih hngalhmi si. Taksa cu zeidah si ti si ahcun atu vawlei lei mai ka tlaihmi hi ka thinlung nih tlai lo. Okay? Ka thlarau nih tlai lo, zei na tlaih? Taksa nih vawlei he pehtlaihnak ca kan bawmtu si. Cucaah phundang kan chim si ahcun taksa cu Pathian sunpar langhternak ding caah a ṭha bikmi cu zei a si? Taksa! Bawipa min thangṭha ko seh. Ke na thinlung mi nih an hmu kho maw? Zoh hi ka thinlung bak a rangmi si zoh hmanh ti hnga maw? Alalala ka thinlung tu dan bak cu sen mi si hung tuk cang hi ti hnga maw? Piang hnga maw? Nga lo si lo le ala ka thlarau tui tuk a pum te si ti hnga maw? Na pia kho lai lo. Ke na thinhung na thinlung a lawm ti kha zeitin ah kan hngalh khawh? How do you know? Ka samali ai thinhung slow le thin aggressive. Okay, zei si? Na hmai ah na chunglei mi kha zei tuah manifest a tuah a lang. Okay, manifest a tuah. Mi cheukhat cu nan ni ko na nan thinhung mi a thei tuk so. Na kan zoh kan nan ni tar nan chunglei cun kan thah sual. Kei lawang he psycho BA ka simi pakhat ka zoh le cangka tampi vuk ti an khuaruah mi khi a ka hngalhter cu. E khe mah pa cu mah nu cu zahan zan ah chini ṭha lo. E to zei ah zeidah si a hman deuh lo ti kha I can recognize it. Not 100%, 85. I know it. Nan ka hria tu hin predict in tuah ning law 85 cu hman dih lai na ṭhut ah hin chim ning law. Ya, na ngam ahcun tu dih in kan chimh hna lai. Zo mah khan nungak tlangval nan um lo mei. Ti bak in nan um ah hin atu ah hin ho dah na uar i ho dah na uar lo timi kan chimh khawh deuh lai. Amah he hi nangmah na lungthin a kal deuh i amah he na kal lo ti mah bak hin na ṭhu ko lai. Mah ning hin na ṭhut ning hin in zong na kan chimh khawh dih. Cun atu ah hin leng ah vak law na hawikom he ni thum chung um hu hna ning law atu in kum hra zeidah na si lai ti ṭha te kan chim khawh. 99 kan chim khawh lai. Na hawikom ruangah na hawikom na hangking hang arong na tuahmi nih zeidah kum hra na si lai tim kha langhter dih cu dihlak in nunphung nih maw. Cucaah cun hin sana zeidah si ti si ahcun mi pakhat nih tampi nih thlarau lei lawng cu taksa in mi nih an ka hlen an ka hleng kho bal lo kan tu le pawl kha an ka hlen hnik lengmang nain an chim ding mi kha theih cia cang ma ti an tuah ko lai ti. Zeicah keim zong ka hrokhrawl bal ve cu. Hrokhrawl cu hrokhrawl dang ka theih tuk cu keim zong mi ka hleng bal ve cu. Ku le hlen ka hmang ve cu. Ku le hlen ka hman ve tikah hlen dan cu ka theih tuk. Mi a ka hleng cu ka theih colh cu direct in. Asinain mi na ka hlen ti ka cu va ṭhat lo ca kan hei ṭhu si ko cu. Le mah ca cu na si ti cu na taksa pum hi Bawipa sunpar langhter ṭha bik zeicahtiah na thlarau na thinlung ṭha timi kha ho lang na taksa lang caah Korin kuat khan a ngan pathum he 16 taksa a hrawh tu cu hrawh si ve lai ti. Cu ruangah sek hna, drug hna na duh paw tawng hlah law na pum hi daw law kan timi kha si cu. Laimi tampi nih cun ti cu kan thlarau vanram ah kan taksa zeihmanh si lo timi pawl kha wrong teaching sim kha nan ngai lai lo. Satan cawnpiaknak si. Bawipa nih cun na taksa dam seh, na thinlung dam seh, na thlarau dam seh law a dihlak in vancung pennak chungah lut seh ti duh tu Pathian si. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Thlarau mi na sinak kha na taksa lang seh ti duh cu. Cu ruangah cun hika hallelujah au lam phak le cangka duhmi po he tuai duh po vah pawl kha Bawipa an duhmi si lo cu. Hika zawn na au ning te na kalnak hmun na taksa nih a langhter hau cu. Mi pakhat kha kan dawt na ti, mi pakhat kha kan zawn ruah na ti si ahcun na kalnak pa lang hau cu. Cu ruangah Jeim nih zei a ti? Hey, holh tampa, nang na kal chiar kha na nunphung kha ka dawt tiah na chimmi mi pakhat angki ngei lo na pek lomi kha ka dawt tiah na ka ti lengmang zeidah ṭhathnem? Na ka dawt ti chim lengmang angki kha phawih law pe law ca khan ṭha deuh lai a ti. Saka lo me? Cucaah action ah khan zeidah cang? A langhnak dingah tuah cu body, body si caah khan na pum na dawt deuh deuh paohpaoh ah Bawipa sunparnak lang chinchin lai. Hallelujah. Cucaah na pum na kher hau, drug hna, sex hna, nihin chan ah thinhunnak hna, zainak hna, mi huatnak hna, mi ngaihthiam lonak hna in na pum hrawh dingah Bawipa nih an duh piak lo. Okay? Cucaah cun taksa thinlung thlarau si. We are created two natures, two natures. Okay? Lungfian dingin a tling dengmang nain tlawmpal te ka lo le tu zan cu saupi kan cong lai. Nan duh maw? Zan lei te kan peh ko hna lai cu. Sakalo me kan pum beh hna lai nuam tuk lai cu. Inn ah tin hau mi nan um maw? Keimah zong tin ti lo ding in ka rak i put dih cang. Zeicah ka theih cia cang. Okay. Okay, good. Le zei a si ti ahcun a ching na ei ti hlah maw zawn kan ruah hna caah kum khat voi khat lawng kan tuahmi si caah zawn kan in ruah hna caah a si. Okay. A ngaingai ti ahcun keimah zong ih ka duh ko cu. Nanmah nak hmanh in ih ka duh deuh lai. Thim hna sehlaw pakhat nak ka si men lai. Asinain zeidah si kan dawt hna caah Bawipa nawl ka ngaih caah a si. Pathian nih a chim mi tampi nih limit limit an ti lengmang. Term limit ka theih ve ko aw. Ka am professor, okay? University ca chimmi ka si. I know more than the guys who always criticize. A zungzal a ka sawimi pa tanghra ong lo min a tam deuh ka theih cu. Professor ka si cu. Ca chimmi ka si cu. Theologian ka si cu. Social scientist. I know how to live with the higher people and the lower people and the situation by God grace. Bawipa dawtnak in kan hngalh dih nain tutan in kan tuah lengmang mi zan zong ah sau deuh kan tuah lengmang mi khi Thiang Thlarau bo ruah dah kan zawh ca ko cu. Ni zan tin kha teaching si na Bawipa nih thla na cam lai te kan cam te kan nau le tampi nih vancung pen an co cu. Mah na kha caan zoh ning law thlacam ti lo kan kal tak hna lai na rat man um ti lo cu na sung dih cang cu. Cucaah Thiang Thlarau nih fian an pe hna seh. Okay, pakhat nak ah zei si? Mirang holh kan i hlan lai. We are created as two nature. Nature te tikah khan atu sinak kha kan chim duhmi, okay? Sinak pahnih kan neih, cucu zei si? Bawipa nih kan ser lio ah we are social religious being. Social tami luhmuh i le religion tami biaknak tel chin Bawipa nih sermi kan si. Cu ruangah nihin ah Pathian ka zum lo timi zong kha biaknak lo in um thiam lai lo. Zeicah ti ah cun Bawipa nih kan ser lio ah minung cu zeidah si? Atu cu Genesis ngan pakhatnak khan zeidah ti? Bawipa nih tlak kha a lak i minung kha Now let us make man in our image. Image timi cu zei se pakhatnak ah image in kan ser. Image social cu physical taksa ai peh mi religion cu thlarau he spiritual he thlarau he ai pehtai mi kha khoi ka dah um na chungah um cu atu na cawl to ca to nak ah mi len hau asilole a thin hung sulai te bantuk asilole phone chawn hau ti an hngalhter to kha social life ti si. Na lung piang cang ko lo mem? Sihmanhsehlaw tu ah biakinn ah kan pum ha thla cam hau ti an hngalhter tu kha zei si social life si ti lo religions life si. Na lung piang cang ko lo me? Cu sinak pahnih nih cun nan nei i Bawipa nih kan ser le pakhatnak zeidah tuah ti ahcun image the image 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 timi cu lenglei khe atu ah hin hman ka thla law keimah ka hmanthlak ho he dah na lawh bik lai? Come on. Hman na ka thlak phiu ra ka thlak law ka piah law ho he dah lawh bik lai? Jehu he ma lawh lai keimah he. Ala sia tong na hmanthlak bak cu Jehu sa ko ti nga maw? Mah cu dakaw Laimi pawl hmanh an van i thlak tampal te an edit. Na hmanthlak bak cu Korea min tami na lo ti le cakap ai ka lo lo cu. A lawng chung cu hei duh ngai cu. Nangmah cu aw mah hlah na si mah hlah na si peng ko lai Korea na si lai lo. An nin hlen mi kha zum hlah. Nangmah nangmah zong i hleng hlah. Cheukhat lebang cu selfie. Eh, phu innka van tlai zong ah van i thlak. Facebook ah phu vun po Instagram ah vun post i zeitin ah status ah umhar pheng ka thlami. Yes. Umhar pheng ka thlami. A chim duhmi cu ka umhar hmanh amah tuk hi ka saṭal i i ṭap ning law cu vawlei ka hluan lai. Vawlei ka hluan lai ti kha chim duhnak cu cu zik lo mei. Umhar pheng ka thlami a ti cu ka dawt tukmi ka nau le kan chimh hna le maw. Vawlei hi a busy tuk i ka um har ti maw vawlei a thanh lai ci a thluak hman lo nin ti lai. Okay, thluak hman lomi ruahnak si cu mah tuk a busy lio hna i um har khawh cu kei hna i um har can zong ka ngei mat lo cu zan hman ah ih lo in rian kan ṭuan le um har can um kho cu le ka um har timi cu zei a si mirang holh abnormal an ti pia 80 an ti lai nih Kawl nih tachem ma pi bu an ti cu caan na hawipa ka um har ti ahcun zei dan ti lai. Mah bantuk umhar lengmang mi nungak, umhar lengmang mi tlangval cu pasal ca le nupi ca na hrial lo ahcun sifak nak nan den lai. Cucaah umhar a hmang lengmang mi kha nungak tlangval hna tu tuah nih conference kai mi cu nan i miat tak si nupi va ṭha tonnak vialte zong nan chimh dih cikcek hna keimah zong ka tong ve ko lai. Le zeidah si ti si ahcun lo me zei nga te cu pakhatnak ah a tha thu tukmi si ko lo me a umhar tukmi kha zeitik hmanh ah duh hlah sifaknak he khan special na si lai si ko lo me te chia tuk cang cu a culture pe ṭha lo cu mah ca cun a si ti cun selfie nai thla in post ti hlah o si ko lo me zeidah na post lai Bawipa dawtnak te khan nan post lai cu nangmah na post mi pakhat pa nih a ngaihchiat le a rel phom i Jesuh ai ton ahcun thluachuah na co cang cu Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah conference rami paohpaoh cu zan khat ei kai hngilh kho lo. Ka dawt nangmah he i chat lo cun hei te bantuk kha ṭial ti hlah u. Nangmah lawng ma vawlei cungah a chat khawh lo hna cu zangfah te si na si lo cu thinhun ding na si cu. Facebook ah khan nan hei ṭial cu he tiah na rak ṭial lengmang ti hlah. Sak lo mei ho an hngal bal lomi a thin an cimi zong nih khan an upatmi zong nih an in zomhtaih dih lai. Cucaah cun caang pakhatnak ah image timi cu lenglei hman ka thla law keimah hi keimah he kai lo bik lai. Cu lawhnak cu hmanthlak a si. Ka hmanthlak hi chawn law an chawn le maw? He sia thawng ti lai hai hai ti lai lo cu. Zeiruang dah ti lo? Hmanthlak si cu a nunnak ngei lo cu sak lo mei. Cucaah Bawipa nih minung kha a ser le cangkai nung maw? Genesis ngan pinah nung lo sak lo mei. Tlak kha a lak i forming image a tuah i lenglei lawnak sinak hi kan sinah tein zei dah cang? Nunnak nei lo. No life. Okay? Nunnak a nei lo caah image lawng si. Cucaah Mirang holh cu ṭha tuk lai ah cu cawh dih. A fiang lo. Mirang cu zeiti in image. Image cu lenglei kan i lawhnak si. Zeidah cang? Earthly body. Atu i kan nunnak hi image lenglei kan hmuh khawhmi. Cun likeness timi cu inside form, chunglei nunnak si. Chunglei nunnak tahchunhnak ah spiritual being. Pathian cu thlarau si i zeidah si? Thlarau kan nei. Tahchunhnak na thin hung kho. Sakalo mei, nai lawm kho chunglei vialte kha Pathian zong a thin hung kho, a ngaihchia kho, ai lawm kho, a duh le an thah kho, a duh le an nunter kho. Cucu likeness timi kha si. Nan lungpiang thiam ko lo mei? Cu caah Bawipa nih ser le ca nung lo, a nunnak hnga ding caah Bawipa nih zeidah tuah? A nunnak hnga ding caah a kaa chungah zeidah rawn? A kam ah rawn hnar ah ran ah kan chim la kal chia kan kawl duh caah Bawipa nih minung kha khoi ka dah kan rawn nunnak thaw kha a hnakhaw ah maw a ka ah maw hnulei ṭhumi pawl khoi ka dah rawn kha nanmah nanmah i chawn hlah u maw inn chungah ṭhut i zeihmanh hngalh lo cu vawlei cungah a sung bikmi nan si lai cu. Sakolo me chun ni tlak na ṭhu na ṭhu i zeidah na cawn ka thei ve lo. Tutan crusade na kai ah zeidah nai lawm bik a ruah awk pipa ka thei lo. Mah bantuk nungak hna cu tlangval pawl duh duh hlah u. Sakalo mei zei pipa chuahpi lai lo. Nan motor zong mi fiarter dih hna lai. Le zei a si ti si ahcun pakhatnak ah Greek holh in kan i hlan hna lai maw? Greek holh kan i hlan hna lai. Mah cu ai thiamter tuk an ka ti hoi hnga maw ka ti pah le Laimi cu thiamter tuk ti tam tuk i thiamter pah zong cu hau ve ko. Okay. Bawipa nih minung kha tlak a lak i zeidah tuah? Adam kha zeiti image a form sak lo me pungsan suai design suai dih atu kan taksa pum hi asinain a suai le cang a nung maw a nung lo zeidah cang a nunnak hnga ding caah zeidah rawn the bread of life nunnak thaw kha khoi ka dah rawn a ka ah silo khoi ka ah a hnar from nostril a hnar a hnar chungah a vun rawn le cang a minung kha nung mi ai cang သက်ရှင်သောသတ္တဝါဖြစ်လာတယ်။မာnunnak thaw rawn mi ah khan zei a si Greek holh in pakhatnak cu bios sorry bios ti au si. Okay. Greek holh in pakhatnak cu bios ti au si, pahnihnak cu zoe ti au si. Cun nan hnar kha pakhat ma si pahnih. Ya, Bawipa cu thiam tuk cu ai palh bal lo cu. Nunnak tami ah khan Lai holh in cun nunnak lawng si. Greek miphun nih an thlen. Pakhat cu si bios ti si, pakhat cu zoe ti si. Bios timi cu life relation to bio timi cu life relation to body. Atu i taksa pum kan nunnak mi suklo me nunnak hi zoe timi thlarau in kan nung lo zeidah kan nun bios timi nunnak kan nung. Nan lungpiang siam ko lo mei? Cu ruangah cun nihin caan ah vawlei cungah a nungmi vialte thingkung a nung ko lo mei? Saram nung ko lo mei? Hram a nung maw? Nunnak a nei maw? Nunnak a neimi paohpaoh nih an neim kha bios ti au si chuang sianginn ah zeidah kan cawn? Biology. Biology. Biology mean study about living thing or living beings is called biology. Kawl holh in ziwa bera. Okay? Cucaah tihin ka nuan mi hi, ai ta ka cawl mi hi, zeina bio, cucaah bio nunnak a neimi nih hin tunai zeidah si Bawipa pahnih kan ser kan te social being timi hi mah kha aa pehtlaih mi si. Cu ruangah zong zong nih uico zong nih khin nunnak an nei dih ca zawn ruan an nei dih bio life a neimi paoh nih social an tuah kho dih. A ṭha lai ṭha lai lo timi an nei dih. Cun hawikomnak zong an nei dih. Zong hna zong group te an um ve si ko lo me. Uico zong nan daw si ko lo me. Uico cu an i tawn ka an i seh sak lo me. An um te deuh le na kom. Laimi cu kan i tawn ka kan i daw, kan um te deuh le kan i seh. Ho dah ṭha deuh? Uico culture ma ṭha deuh Laimi culture? Eh, uico culture ta hi cawn tuah hna usih. Laimi cu kan i tawn le cang ka hei da dam maw ai ka tua kan ngai tuk ning si nangmah kan hmuh lo ahcun bati ka ei lengmang. Asinate tlawmpal te vun um tlawmpal te vun um vun ah nangmah mui hmuh ka huam lo na mui ka ri hei te so lo me na aw ka theih ah hin ka mit tlau hei te bantuk. Eh, mah kan mah kan si dih cang na. Zak lo me mah kha zei na rat bios nunnak cungah sianginn nan cawn mi hna ko hi tangka pek lo te free te kan chimh ko hna cu. Poi lo leng kan sua dangh khawh se. Okay, good. Okay, zei si tiah cun bios, okay. Bio life tami kan nung hna cungah zong zong nih nunnak nei thingkung zong nih saram zong uico zong nih sakalo me atu le bang ah cun Norway ram ah cun zei si alan cun lady first atu zei si uico first. Motor ci zong ah hmailei nei ah uico nih lak dih cang. Second ah zei si ngakchia tat ah nu pa cu a hnu bik ke pong ah ṭhut hau cang. Pa hmun hmam ti lo. Le zei si tiah cun bio ngei pon nei sihmanhsehlaw bio lawng silo zei kan pek rih zoe tami nunnak pekmi cu zei si life relation to spirit. Zoe tami nunnak cu si thlarau. Cu minung nih hin tuan kan chim cang taksa thinlung thlarau tiah kan ser i saklo me taksa lawng ah kan nung lo zeidah kan nun thlarau. Cucaah Bawipa mui kan keng mi lioness kha nihin chan ah zawng nih uico nih hin thlarau an nei lo, saram nih thlarau an nei lo. Cu ruangah evolution theory, Darwin theory nih zawng in kan chuak timi kha we reject, we don't believe it. Those kind of culture believe, we don't believe it. Zeicahtiah kan zum lo ti si ahcun zawng nih thlarau a nei lo caah thlarau a ngei lomi paoh nih religions timi biaknak an nei lo. Zeicahtiah biaknak timi cu thlarau he ai pehtlaimi si caah minung lawnglawng nih kan nei. Bawipa min thangṭha ko seh. Cucaah zawng nih an bupin chat an ṭhawng timi nan thei bal maw? Crusade an tuah timi nan thei bal maw? Mah cu dakaw scientist pawl nih zeidah an ti? Kan nih cu zawng i chuakmi kan si. Ethiopia kan chuak. Ethiopia ka kal i Addis Ababa ah mah library kha ka va zoh i zawng chuak kha pakhat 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 le Ethiopia chuak ti so vawlei cung ah hlun bikmi upa bikmi Ethiopia miphun an si cu. Le vawlei cung mah kha khan vawlei hi kan pem dih kan chuak dih immigrant kan si dih ti kha si. Mah ka cu ka va kal i study kan tuah ṭha te kan tuah lengmang a lo ngai ve. Asinatein zawng in kan chuah lonak cu zawng nih zeitik hmanh thlarau nei lo. Minung lawnglawng nih kan neih caah Jesuh Khrih vawlei a rat kha zong khamh dingah a ra lo, nangmah le keimah khamh dingah a ra. Bawipa ṭha ṭha ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cungah sianginn ah saya te nih nan chimh hna tikah zong i kan chuak timi Darwin theory le science pawl kha you have to reject it. Okay? Nan zum lai lo, zeicahtiah zong nih thlarau ngei lo nan ti lai. Zia ti na thlarau ngei lo cu na theih an ti hna cun thlarau a ngei lomi nih religion an nei lo na ti lai. Asi ahcun pakhat pa nih ziah keimah zong cu religion ka neih ṭung lo ti an ti lai. Mah kha religion timi sullam na fiang lo. Religion timi cu zumh a si lo le zei a si bochan ti faith on belief kha ri ca nang cu Pathian um lo ti a zummi phun religion kha na si e na ti lai. Si ko lo me? Cu ruangah cun an nunnak ah fiang cang lai. Na theithiam ko lo me? Cucaah cun nihin caan ah kan nun a kalchiat cu tawng si loin zeidah kan cang? Nihin caan ah kan pahnih in zeidah kan cang? Bawipa nih thlarau le taksa in kan hruai i taksa le thlarau sinak a neimi kan si. Cungah Baibal nih zeidah Galati ngan paruk ah hme pasarihnak taksa duh ning in na nun ahcun bio leikap nunnak in na nun ahcun zeidah ti na thi lai e ti. Si ko lo me? Cu ruangah taksa cu phungthluk bia nih zeidah phungchimtu nih zeidah ti tlak in sermi kan si. Tlak ah kan thih tikah tlak ah kan kir ṭhan lai i kan thlarau kha zeiti a ngeitu sinah kir ṭhan lai e ti. Saram kha an kir ti lai lo. Okay? Zeicahtiah anih cu tlak in sermi an si, tlak ah an dih ko lai. Nan lung piang thiam ko lo mei? Thlarau an nei lo. Cucaah thlarau le taksa ti ser kan si i zeidah cang ti siah pakhatnak ah citizenship pahnih neimi kan si. Earthly citizenship le heavenly citizenship neimi kan si. Minung ah hin kan earthly tu Robert Thawng Zam hi citizenship pahnih kan nei. Pakhat cu tu ah zei si Burma citizen ka si. Pahnihnak cu zei si vancung member citizen ka si. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Nangmah zong kha na si ve. Hallelujah. Norway citizen le zei kan si? Van citizen. Cucaah nihin caan ah Pathian pennak cu van citizen kan sinak ca lawng khi si lo. Van citizen kan sinak kha vawlei kan nun chungah hman ding si. Cu ruangah Naomi nih hla a sakmi ho nih dik a phuam si ka thei lo. Kan van nun vawlei ah kan lampi hna e a ṭha tuk cu. Van nih kan tawn dingmi kha vawlei ah lampi hau cang cu. Mah Baibal si cu. Hlaphuahtu pa kha Bawipa nih thluachuah pe seh. Sa ko lo mei? Mah kha kan pa le vei lo vanram lawng a ngaimi nih cun a nai sai rih lo. Van na kan nih cu kan lam te le vawlei ah cun nuam tein um mu ti um cu. Tu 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 teaching pakhat cu zei a si? Pathian hi harsa tuk in bia hlah na tha pam an ti. Thadam tein na biak lai ti si. Thadam te biak zei a si? Pumh na huam can ah nai pum lai. Na huam lo can le pum hlah. Pathian cu vel ngei cu thadam te um. Nangmah nangmah rethei pe hlah, rawl hna ulh hlah, na mui chia dih lai. Na original hman ṭha lo. An ti. Le zei dah si ti ahcun thadam tein um lai ti kha si. Cheuhra cheukhat zong pe hlah, tangka pamh, zu dinnak, inn nuamh, SSN, voikhat na thi lai, voikhat na chuak, na thi lai le na nung lai lo ti kha si ko. Mah ca cun a si ti si cun nuam nan ta caah kan hi kan citizenship pakhatnak zei si earthly citizen lawng si lo, zei kan si heavenly citizen kan ngei. Cucaah cun every nation and every country has a culture. Citizenship simi paoh nih zeidah kan ngei? Culture kan nei dih. Cucaah minung sinak ah zeidah kan si? Kan nih cu Khrih he kan i pehtlai le cangka in vawlei lawng kan si lo. Cucaah zeidah ti tiah cun Philippi chungah Kan nih cu hi vawlei cung mi kan si lo ee ti. Vancung member kan si. Bawipa min thangṭha ko seh. Hi vawlei ah um hmanh usih law zeidah ti? Hi lei mi kan si lo, vancung member kan si ti. Cu vancung member hna nih cun pakhatnak ah zeidah kan tuah lai? Le kan culture kan van lai. Cu culture cu ho dah vawlei ah ratpi ti si ahcun Jesuh nih khan the kingdom culture or heavenly culture, Jesus brought the few the culture of the kingdom of God on earth. Vawlei cungah vancung pennak cu ho na ratpi ti si ahcun vancung ah Pa he hmunkhat he khua a sa i serhram thawk i um i a zungzal in Pa he Thlarau he Thiang Thlarau he hmunkhat khua a sami Jesuh Khrih nih zeidah van in vawlei ah Pathian culture nunphung cu a ratpi. Cucaah zeidah ti Jesuh nih vawlei nun lio cawnpiak tikah zeiti keimah nun kha ka cawng u law ti. Ka nun kha i cawng u, follow me, learn from me. Keimah sin i cawng u, ka nun bantuk nung u, ka chim bantuk chim u law zeidah ti ka tuah bantuk in tuah u ti si ko lo mei. Le atu i pali tiang si lo mei, pali phan rih lo si ko lo ma? Pathum lawng si rih. Wow. Hman ma? Yes, pali tiang si ko lo mei sia bawi. Ah, ba cu SSS. Na pawng kha von chim SSS ti tuah. Kha kan pum ahcun pakhat kan si nain kan sining nan lungpiang thiam ko lo mei? Taksa thinlung thlarau kan ser i thlarau nih cu Pathian he kan pehtlai i zer si taksa nih cun vawlei he kan peh. Cucaah minung hi Bawipa nih kan ser tikah kan si social religious being kan si i kan citizenship sinak hi zeidah kan ti kha pakhat lawng si lo sak lo me kan citizenship sinak kha Bawipa nih a kan tuah tikah van citizenship le thlarau le he pehtlaimi le zeidah kan si taksa he pehtlaimi citizen kan si. Nihin ah keimah Robert Thawng Zam hi Kawlram citizen ka si i vawlei ah ka taksa pum in biologically taksa ah sihmanhsehlaw heavenly sakalome spiritually heavenly citizen kan si. Nangmah zong kha Khrih he nai peh cang na si caah cucaah zeidah ti Jesuh nih mi zeihmanh si ah Bawipa a zummi cu thihnak in zeidah ti kha nunnak ah a lan cang e ti. Kan taksa pum cu thi hmanh sehlaw kan thlarau cu zungzal nung lai e ti. Cucaah hin chan citizenship a neimi paohpaoh nih zeidah kan neih? Citizenship a nei mi paohpaoh nih culture kan nei dih hna. Nunphung kan i neih dih hna. Tunai nunphung definition kan chim cang. Na si ko lo me? Nunphung kan chim dih cang caah cu nunphung cu van nunphung zong kha ho nih dah ka vawlei ah ratpi, ho dah a kan pek ti si pakhatnak ah Jesuh Khrih nih van in vawlei ah rak kan hruai ma si. Cucaah Jesuh nih zeitin a rak Johan ngan pathum he 16 ah zeidah ti? Kan zapi Johan pathum he 16 kha kan rel tuah hna lai. A luat in Christmas lio lawng ah rel hau tu zong ah rel hna usih. Khe zeidah si kha? Pathian nih vawlei kha a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te kha a pek. Cu fapa a zummi cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei cang. Hallelujah! Hodah zum? Hodah zum? Nangmah keimah cu kan nih cu zungzal nunnak zeidah kan si? Kan ngei lai ma kan ngei cang? Hallelujah! Na pawng mi kha chim. We are heavenly citizen. Ti kha. Hallelujah! Cucaah zo law zumtu le zumlotu kan i dannak cu piangthar le tharlo kan i dannak cu piangthar lo nih cun biological citizen vawlei citizen lawng an nei i vawlei culture nunphung lawng an nei i kan nih piangthar hna nih cun vawlei culture lawng si lo van culture kan neih zeicahtiah citizen pahnih neimi kan si caah. Cu ruangah mi piangthar a si cangmi hna nih na nungak caah na tlangval caah hleice na pasal caah na nupi caah a piangthar lomi na duh lai lo. Zeicahtiah cun nan i ṭhen hau lai. Nihin ah a piangthar ciami, vision a khatmi, zumhnak a khatmi, nihin caan ah tuah ruahnak vialte a khatmi, na tiluan a khatmi he na kal lawnglawng ah vawlei lawng ah silo van tiang ah nan family vancung pennak vawlei ah nan ser khawh lengah van tiang ah na ser khawh lai. Cu ruangah Korin kuat khan ngan paruk ah zei ti tabu mangi do ba le tabu mangi te kawl holh se kawl holh nan thei lo ca zeidah si ti si ahcun seihnam aa khat lomi kha silo ah motor sak lo me motor thutnak ah sak lo me aa khat lo kha mong ti hlah ti kha si. Zeidah si ti ahcun zumhnak aa khatmi zumtu he khan nupi va sinak nan tuah lai e ti kha Baibal nih ṭha te cawnpiak mi si. Cucaah zumlotu he na kal ahcun vawlei lawngah hawikom nan si kho lai i vanram tiang nan phan ti lai lo. Cucaah nihin caan ah kannih cu vawlei ah sifak santlai lo si hmanh u si law tiah Laitlang kan nule nih an ti lengmang. A ruang cu ruahchannak he khua kan sa. Cungah mithiang Paul nih zei a ti? Vawlei ah harnak kan tong sihmanhsehlaw a kan rial na kan thi taktak lo te. A kan dawh na tein a kan tei taktak lo te. A kan soi lengmang nai an ca ṭhathnemnak tampi kan chuah ve te. Hallelujah. Cucaah cu pakhatnak ah zei a si? Kalchiar nih cun zei a si? Pakhatnak ah Jesuh Khrih nih van in zei a si? Vawlei ah a ratpi i zei a si? Bawi tunai kan chim lengmang mi kha pakhatnak ah Jesuh nih vawlei kha sorry Bawipa nih vawlei kha dawt tuk hringhran ca zeidah pek ti kha Fapa ngeih chun te kha a pek. Cu fapa zumh cu zungzal nunnak a nei cang. Cucaah minung nih Bible nunnak lawng kan nei lo, zei nunnak kan nei ti kha Zoe nunnak kan nei. Si ahcun a zum lo tu ta an thi lai maw? An thi lai maw? Thlarau thi maw? Taksa lawng a thi thlarau a thi kho lo. Okay? Taksa lawng a thi thlarau a thi kho lo. Thlarau tu kha kannih a zumtu cu vancung ah Bawipa Jesuh ah zungzal zungzal kan um lai i vancung cu zei a si? Ṭahnak um lomi, buainak um lomi, atu bantuk lungretheihnak um lomi, lawmhnak in a khatmi, teinak a khatmi ah khan kan kai lai i a zum lotu le a piangthar lomi cu khoi ka an kal lai? Hell ram ah an thlarau kha zungzal zungzal in a thi lai lo, zeidah tuah lai? Hrem a si lai, persecute, suffering. Cu ahcun hell tlak a duhmi paohpaoh pum duh hlah u. Zeicahtiah cung kai cu har deuh a taktak cu zeitin um paoh zong na qualify peng ko lai. Na hawipa kha von chimh hell tlak ding ah cu special na qualify ko lai ti hman tuah kha. Come on. Zeitin um zong hell tlak ding ah special na qualify ko. Hell tlaknak cu zuam hau lo. Special in nan qualify. Hell cu theih nan duh maw? Hell thei bal mi? Emily, hell na hmu bal maw? Test na duh ma? Test na duh ma? Okay, test duh lo te. Hell test na duh ahcun pum di khi ka khin kan kal lai i meiphu ah khin mei khi tlawmpal te nai kanghter lai. Mei nih kang bal mi nan kul hleng hnik u mei nih kang bal mi okay kan chiah hna lai. Nuam tuk ko lo mei. Mei bak nih ka kang nuam tuk ning cu thaizing zong ka kanghter lai nan ti maw? Zian nan ti ṭung lo ah Pathian nawl nan ngai lo. Mah ti kha pek kang lengmang lai cu Bawipa nawl ngai pe hau cu sak lo mei. Mah ti kang kan duh lo ah kan tuah lai. Kan culture then hau sak lo mei. Biology ka culture vawlei culture si loin zeidah kan nun lai? Pathian culture in hallelujah. Cu ruangah cun culture timi cu zeidah si kha? Zumnak ai khatmi, ruahnak ai khatmi, cawlcang ning ai khatmi, tuahmi ai khatmi, bu khat te ummi nitin an cawlcangmi kha zeidah si kan ti kha? Culture. Cucaah Khrih a zummi hna cu pakhatnak ah zeidah kan si? Vancung in a rami Jesuh in a rak putmi culture cu a culture of inclusive. Hallelujah. Bawipa nih culture of inclusive kut beng to hna usih. Inclusive culture si. Inclusive culture timi cu zeidah si tiah cun Bible kan rel tiah Bible a tampi um i zeidah si? Kingdom culture invites and welcome everyone, everybody. Bawipa min thangṭha ko seh. Vancung pennak culture nih cu zeidah tang? Miphun vialte, holh phun vialte, color vialte kha zeidah si? A sian no tawng mio a dihlak in invite cungah bathlam cungah zeidah ti? Bawi ṭhutdan hmaika bathlam ngan pasarih ah Bawi ṭhutdan Jesuh hmaika khan every tongue, every nation, every color will come together and bow down before God and worship together. Hallelujah. Holh phun vialte ka lan ra lai zeidan tuah lai? Jesuh hmaika khuk an bil lai i mun khat na Bawipa an biak lai te Bawipa min thangṭha ko seh. Cu caan in san a zia lai mi hna kan i daw lo. A ruang cu vancung pennak pe kan luh lo cu. Pathian pennak pe kan nunnak um lo cu. Kalchiar tami cu van i ho na rak pi Pa, Fapa, Thiang Thlarau kha hmun khat te van a khua an sa. Sernak zong hmun khat te an ser. Rianṭuannak zong hmun khat te an ṭuan. Pa tel lo in sermi zeihmanh um lo. Fapa tel lo sermi zeihmanh um lo. Thiang Thlarau tel lo in sermi zeihmanh um lo. Hmun khat te rian an ṭuan lawng si lo. Anmah rian ṭuan dingah an sermi hna vanmi zong nih Bawipa duhnak khan tuah peng. Cu pa duhnak a ngeimi cu Jesuh Khrih nih van in khoi kan rat vawlei ah vawlei ah Adam nih Bible nanmah te nan rel te hna le maw? Zeidah si ti si ahcun Adam pakhatnak nih cun vawlei ah zeidah rat pi? Adam cu Bawipa nih ser zeidah zeidah rat zeitin ah um a nungmi ai cang. Sakalom tu kan chim cang kha minung cu Bawipa nih kan ser zeidah kan i cang? Image in khoi ka kan i cang? A nungmi ah life ah sakalom e. Asinain Adam pahnihnak Jesuh Khrih cu a nungmi ah ai cang lo, nunnak petu si Bawipa thangṭhat ko seh. Nan lungpiang thiam ko lo mei ai dan dan. Adam pakhat minung cu a nungmi ah kan i cang. Jesuh Khrih tu cu nunnak petu si. Cu kan i dannak si. Vawlei ah ra ve nain cucaah van culture kha van nunphung vialte a hngal bik tu ho dah si? Jesuh Khrih. Cu Jesuh nih cun van in vawlei ah a ra i Pa duhnak kha cucaah Jesuh nih zeidah tim? Ka nun kha ka zoh u law ka cawng u. Hallelujah. Zeitindah a culture nun cucaah Jesuh nih zei kei cu Bawipa nih thlarau in ka khahter. Pakhatnak zei ti sifak mi hna sinah thawngṭha chim awkah. Ṭemṭawn mi hna sinah zei ti luatnak pek awkah. Thongtla mi hna sinah luatnak thawngṭhat awkah. Hallelujah. Cucaah zeidah ti rih Jesuh nih Matthai chungah zeidah ti rih? Pakua chungah sak lo mei 12 in a dammi nih cun sibawi an herh lo. A zawmi lawng nih an herh. Mi fapa hi zeidah ti mi ṭha khamh dingah ka ra lo. Zeidah ti misual khamh dingah. Cucaah Jesuh dawtnak chungah kan zapi zeidah kan si inclusive kan i tel dih. Bawipa thangṭha ko seh. Mirang zong an tel, minak zong an tel, zading pa zong an tel, a kan sawm dih. Cucaah tuchun ah miphun thleidannak na neih ahcun vancung pennak ah hmunhma na nei lai lo. Zeiruang dah nihin caan ah zoh law na bu thleidannak na tu chun i vanram si Bawipa min thangṭha ko seh. Kha Khrihfabu khat kan si maw tuchun ah hin? Holh phun khat kan si maw? Asina ta hmun khat te kan ṭhu kho ko lo mei, kan it ṭi ko lo mei, nuam tuk ko lo mei, hla kan sa ṭi ko lo mei, nuam tuk ko lo mei. Hihi pe vancung culture. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Kan pa le cheukhat an ra cu zahan zan ah khi ka le khan ṭhu i zei ti an hlasak mi cu ngakchia duh phun si an ti. An hlasak mi ngakchia duh phun si kan nih cu kan i ziak lo an ti. Zeicam he ai ziak lai a mui hrim pe ziak ding phun mui si ti lo cu. Zo Pathian thangṭhatnak hi ziak mi phun si lo cu nawl ngaihnak in tuah mi phun si cu. Na thiam tik lawng ah hla na sa lai ti lo cu Baibal nih. Holh na theihmi hla lawng na sa lai ti lo. Keimah Pathian nih ka dawt i vancung pennak kalchia ka pemh caah Germany ah 2007 in ka phan i Germany ah German holh zeihmanh ka, ka fiang lo a theih lawng ka theih. A theih cu ka theih dih ko ka fiang lo i. Ka theih ko caah khan ka fian lo na ten kai pum peng. Bawipa thangṭhatnak ka kal i German holh ka thei lo na ka fian lo na tein thazaang ka la peng. A ruang cu holh ka theihmi Lai holh hmanh in Baibal ka rel lai in ka lungpiang hlei lo. Lungpianmi thengmang holh ruangah Bawipa ka theih lai ti cu a hman lomi zumhnak si. Bawipa duhnak na kal paohpaoh ahcun Bawipa dawtnak hngalh khawh dih si ko, fian khawh dih si dihlak in. Hallelujah. Cucaah vancung pennak culture cu si, inclusive culture si. Miphun thleidannak kan nih Zophei, kan nih Senthang, kan nih cu Thantlang, kan nih cu Falam, kan nih cu Hakha, kan nih cu Zomi, nan nih cu Chinmi. Si ko lo mei? Nan nih cu Norway, kan nih cu Denmark, kan nih cu vanrammi, vancungmi. Kha bantuk bu thleidannak um ahcun zei a si? You are outside the kingdom of God. Kingdom culture invite everybody. Hallelujah. Cucaah kanmah kan dawt tuk i hozah dawt ve. Zading pa zong dawt caah, zading pa chanchuahnak caah ṭhut nga lo zeidah kan tuah lai? Bawipa dawtnak kong kan chim lai. Bawipa ṭhang ko seh. Hallelujah. Nangmah le keimah kan dawt bak tu Norway zong dawt hna seh, nizan zong kan chuak sa ko lo mei. Cucaah na nu na pa hna nih bu thei na mi huat na an chim ahcun ka nu Pathian thluachuah um lo bia na chim nan ti hna cu. Hallelujah. Kan i Laimi cu si lo mei. Amah he i kom hlah. A mui chia tuk. Sak lo mei. Ah, kom hlah, kom hlah. Kom hlah nin ti bal mi hna nan kut vun hler hnik hmanh u. A min chim hau le in ti khan hler sawsawh lawng in maw vun hler tu kha. Sak lo mei. Nan nu le nan pa nih kom hlah ti bal mi. Wow, wow, wow. Kom hlah. Sak lo mei. Chawn hlah nin zong ri hoi ko lo mei. Chawn hlah, kom hlah, an ro lai. Mah cu biakinn ah cun style te an ra ve lai cu mah pa lo mei lai thil te na hruk lai zarh pani ahcun Laimi lawang cu zarh pani a phak ahcun van a one two three kai ding an lo dih. Sut he taih he eh zak lo mei thawhlawm an kholh hmanh ah si kan nei tuk kan ti cang kha an rat hmanh a duh sa nan ten eh amah kan thawhlawm an kholh lai hnu lei te khan an dir lai sen pahnih ten Khrihfa upa pahnih te khan dir lai. Makhan chairman nih khan dir lai atu cu leh ṭhat tikah sakalo mei monu le mopa an rak lut cang lai timi chate duh san o te ne ka ngei vialte pe ma duh san rak lut tuah ma na ala ma pa bak cu vanram kai hrimhrim lai ei te aleng chuah le cang koi khai ni na ken maw Lo lo mah bantuk culture si ding a Bawipa nan siang lo zer kan nih culture cu Bawipa kha zer si a thur thlarau maw si maw thiang thlarau thiang thlarau Bawipa min thang ko seh. Hallelujah. Cu caan in caan a ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, ka nau le vialte hna kan nih cu vawlei i Lai nunphung i nung dingmi kan si lo. Van culture nung dingmi kan si. Bawipa min thangṭha ko seh. Atu ah vawlei cungah a hleicen Asia a mission ngan cemmi KP Johan nan theih lai. Gospel for Asia timi ministry a derh tuk hi vawlei cungah mission pakhat in single te a dirmi a tangka hman tam cem si. Baptist zong nih an tei lo, ho hman an tei lo mi a ngan cem i the biggest tangka a hmang a cak cem le a hmang kho bik mi. Atu ah Kawlram ahcun Dr. Sikeno Chum khi amah i a kut tang i a director a hman mi si. Mah founder pa le a nupi khi German si, Angela an ti, German. Amah cu India kala si. India kala cu thi ngan taktak mi, vawlei cungah kanmah nga kuah timi, kanmah Lai bantuk in vok kuah ti si lo, nga kuah timi an si. A nupi cu German, kanmah lawng minung, midang vialte cu minung a tuh timi. Mah bak cu zeidan tuah KP Johan nan kha Bawipa nih au le piangthar le Bawipa duh tuk tikah khan nizan bantuk street ah khan thawngṭha chim lom kho lo i street evangelism tuah lam ah thawngṭha chim. Cu ahcun a nupi Angela zong kha a nupi si rih lo, mah le cu Bawipa kha duh tuk ve caah khan Germany ram in India ram ah Wewam timi youth with a mission timi Wewam ah khan tinbaw in mah Wewam tinbaw kha Angela a pa nih hrut hna si cu mirum chung an si. Cu tikah cun zeidah cang ti si ahcun Wewam nih an neimi tinbaw pakhat khi amah hrut mi hna si cu. Makhan va kan te Wewam cun ṭuan ve. Mah cun Wewam mah cun KP Johan nan kha vun soh ve lam an vak. KP Johan cu thawngṭha chim Jesuh nih an dawt hna ti le kala Hindu pawl nih mihrut pa na Jesuh kong kan theih duh lo ti le arti an an cheh i arti an cheh i arti lawng in zan le ahcun a pum hi arti le khayan chin ti khat tomato an che di dawr vialte khan mah zong cu a ngol lo chim peng. Cu tikah German nu nih khan a zoh i a zumhnak va kha uar kho tuk i kalapa a nak mi pa bak kha a zumhnak ruang bak kha mah pa hi a zum hi Pathian duh i ni ni khat ah leader a si lai i amah ka vat ahcun direct in Bawipa rian nganpi ka ṭuan kho lai i Cucaah ka hmuhmi minung sawsawh le lenglei dawhnak si lo a chunglei ummi thlarau kha a hmuh tikah zeidah cang? Mi sawsawh si lo vawlei cung a hluan mu lai ti kha hmuh tikah cun ani Waiwam ah khan zeidah thlarau tau India tlaih dingah a kal ve dingmi a kal ve mi si caah an pahnih an i tong le an i uar tawifianak in an uar an uar i a donghnak ah cun halnak si an hal tikah German nih cun India pa duh ding kha ol ti lo a nu le pa nih. Zeicahtiah misifak si, lam a vakmi si, zeihmanh a ngei lomi pa kha mirum millionaire fa nih duh ding ah khan ngah lo. Asinain Angela a nu le pa cu Pathian zummi an si. An pianthar caah German culture le India culture kong kha an tuak lo. Vancung culture lawng kha an tuak. Hallelujah. Vancung culture lawng kha an tuak caah zeidah an te KP Johan cu a darling nih khan Dacam nih a ra lo, nangmah pumpak bak ra hal hna te. A ra i an pahnih cun rai chairman ah khan khuk ai bil i khuk bil hau lo an ti. India cu khuk bil si chaw si lo mei khuk bil hau lo ti sa a hal i tawifianak in an i um an i um i len ṭhat piak hna i Gospel for Asia Asia ram ca thawngṭha timi ministry kha Bawipa nih vision pek mi si. Um thiam ti lo pek lengmang caah van panin tlan cam lengmang i zeidah cang te si ahcun okay family kan derh cang lai an ti bak ah khan problem a start cang. Problem start mi cu zeidah cang? KP Johan nan a chung le pawl nih zeidah an ti India nunphung in na nupi na hruai hau ti si cang. India culture zulh hau India ram um ahcun. A si ahcun an ti ve cang le nu lei kam nih German kan si ve lo maw mah ti an ti ahcun German culture si ve lai lo maw ti kha si. Cu tikah cun an nu le an pan cu ah anmah pahnih nih decision tuah hna seh. Kanmah nih an family hruainak kong hi nawl kan nei lo, anmah pahnih ceih hna seh le Angela le KP Johan nan cu zeidah an tuah? Hmunkhat te an thu i thla an cam. A donghnak ah solution phi an tuahmi cu kan family derh i hruainak ding caah hin German culture zong kan hmang lai lo i India culture zong kan hmang lai lo. Kan family derhnak caah hin vancung pennak culture kan hmang lai hen te Bawipa thang tha ko seh. Hallelujah. Vancung pennak culture an hman caah German culture le India culture an kal lo caah an family a vancung pennak um i an ministry bak pak nih thluachuah a pek ciammam i nihin ah vawlei cung a ngan ciami ministry ah i chuah. Nihin caan ah mino vialte hna kan nunnak ah kan chim duhmi hna, na nunnak ah vancung pennak ahcun nihin caan ah miphun thleidannak um lo caah every culture nihin caan ah Bawipa every culture a ṭha dih ko nain a ṭha cem cu vancung pen a culture si. Kan nih cu vawlei ah um hmanh usila vancung member kan si caah kan nun chungah cu culture cu kan hmang. Kan nau le vialte hna cucaah lungsau ten ngai u. Na nunnak ah cu nunphung cu na hman ahcun na family a nuam kho tuk lai. Zeitik hmanh rawk lai lo. Cucaah tutan conference rami na pasal nupi na neih ahcun na pasal miphun dang si lawngah tuah Laimi hmanh na Thantlang le Hakha kan i lo lo cu kan culture ai lo lo cu. Tidim le bang cu a hla tuk cang. Laimi ciocio u um hmanh a culture ai lo lo tikah vancung pennak nan hman lo ahcun nan chungkhar nan buai peng ko lai. Kei ka tha deuh, keimah culture nan ti peng ko lai. Sihmanhsehlaw vancung pennak culture hman ahcun vanram kha kan thlarau kai ti kha si lo, vawlei ah zeiti kan van nun, kan lampi kho. Hallelujah! Bawipa min thang hra ko seh. Hallelujah! Cucaah na family a ṭhami si maw na duh maw? A ṭumchukmi. A ṭhami si na duh ahcun inclusive culture kan hman hau. Nihin ahcun mah nun ka pemh khawh cun nihin ah Mirang pa zong kha ka unau ah ka hmuh khawh cang. Tette khan bantuk chim ka duh. Hika biakinn nih rianṭuantu pa nih khan nizan ah kan chawn i an biakinn sining kong hna tampi information ka chim. Bawipa cu kai lawm tuk. Keimah nih ka hal tampi ka hal mat hlan ah ka chim tuk i a timi cu I'm so blessed te thluachuah ka hmu tuk te tuchun hi because of you guys te nanmah pawl ruangah zeicah tiah cun everybody is smiling an smile mi ka hmuh tikah khan I feel like at home a ka ti cu. Nanmah he ka ummi hi exclusive a dang pin khin kai hmu lo te, inclusive nan chungah direct bak kai tlum colh e ti. Bawipa thang tha ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Mirang pa Norway pa kha Laimi lak ai tlumnak cu hi karami vialte nih Lai nunphung hmang loin vancung pennak nunphung kan hman caah si. Bawipa min thang tha ko seh. Hallelujah. Cucaah cun na family nuam seh ti na duh maw? Tu Kawlram zong kan nih chungkhar kan cawn thluahmah cu kan chungkhar hi Pathian dawtnak in tangka chawva tampi kan nei lo, asinain Thiang Thlarau kan neih caah a nuam taktak mi family kan si. Kan unau i herh poh kan i chim dih. Sikalo me capo zong kan sai hna. Kan tu le teng an nungak an tlangval an duhmi pawl hi a kan chimh dih, kan theih dih. Kanmah hna nih hi ṭha deuh lo ma tiah advice nak he kan hei pek hna hi. An ṭhatnak cu sualnak an tuah ti lo. Openly tein kan chim dih cang tikah kan tu le pa kufa le pawl hi nungak an si i tlangval nih an mui khan chuak thiam ngai ve hna i Bawipa nih chuah pek hna i tlangval nih khan an kop ngai hna. Lakphak ti hi cawk piak an hau lo. A ṭha ngai ve. Le zeidah si ti si ahcun ee tian in vai hna an mui te khan chuak thiam ve hna caan thiam hna. Kan Bawipa nih a kan dawt kan tu le vialte cu Sia Joseph sinah an um ahcun kum khat rauh hlan ah thlarau baptisma an ngah dih, holh thei lo an ngah dih cang, deliverance an tuah dih cang. Bawipa nih sunparnak co seh. Kan van kan nih kan van nun kha kan chungkhar kan lampi cu kan unau ruah kan um mi an khuaruahhar cu ka u le nupi pawl zong khi kan an um kha cun a ziak lo. Zeicahtiah keimah neihmi timi kan nei lo, kan i share dih hna tikah khan an ziak lo. Asinain thla thum hrawng ame tu ah ka u Sia Joseph nupi nih naite ah ka kal lio a ka timi ka nunnak ah a ka lawmhter ngaimi cu zeidah ti, kei cu ka ṭa le zong ka bochan ti hna lo te, ka ṭa le nak in nanmah nih nan ka dawt deuh te, ka pasal nak hmanh in nanmah nih nan ka dawt deuh tikah I feel so secure. Ka nun a ka secure tuk te ka hmuh caah ka nu le ka pa an thih zongah nanmah sin i ka ummi cu kai lawm tuk e ti. Ka chim duhmi cu minung hi kanmah kanmah hmanh kan i daw kho lo. Kan u le nupi tu naite America na ka kal i ka u nupi ai nuam tuk le a kan dawt tuk kan um i a fale vialte kan um i a fale ihnak khan khan ka hei tuah piak ve kan i te hna nan chet lai lo te. Kum 7 hrawng ummi pa lawr ngai mi kha um i keimah nih min ka sak mi seh. A rak ra lengmang i amah tu nih khan tuai kha a ka duh tuk caah tuante khan a rak ka zoh lengmang le a zer tuk i thang seh te le ngakchia music kha thang taktak i phun lengmang i a vun ka thang i, "Hey, na music stop," ka ti. Ka it rila hi ka ti. "Oh, oh, sorry," te le ani cu tho seh law lente cer seh ti kha duh ca khan he ka tuai. Ka chim duh mi cu ka u nupi zong kha zer si, ka u pa nih pakhat ti pa keimah kha ka chim, a ṭa le chim ti hna lo. Cu tikah cun family kha nuam kho tuk. Zeiruang dah ti tangka nei lo nain vancung pennak khan hman i all inclusive si. Ku le naite ka kal i rawl an chuanmi kha tam kho tuk. Anmah kha fa panga an nei, pa lawng te, an nuva pasarih an si. Pasarih caah cun bel hi tia bak an chuan i ziama tata hi rawl in an chuan ti cu kan inn ah thlacam ra dingmi mino an tampi in ti. An inn ko um cu an inn hi every day minung panga, pahra, pahnih, pathum pungman an ra hna i anmah tein bel an sual an ei lengmang i ka ruah hna i, ah, ziama tin an ei hnga. An ra i kei lai ti zong an ti lo, an inn bantuk khan feel dih. An ra i every Saturday bak he Zanlei sang thla an cam i zan nazi 2 tiang ki inn ku le inn an thla an cam peng hna. Mino hi pahlei nga pakul peng an si hna i cu mino pawl hna an nun hi an ṭhang thluahmah ko. Mah pawl nih cun ka u te family kha anmah family bantuk an ruah hna i an ngeih ngeih lo zong tuak lo khan an ei viar ko i anmah zong nih kan ngeih ngeih lo ti khan tuak lo an family cu vancung pennak bantuk kha si. Le an family vanpang an tarmi te um i ku te cu zeitin an tal ti si cu an catal mi cu heavenly knocking center ti si. Heaven knocking center ti la ah interest ngai si. Vanram a king mi a vanram a king mi family kan si ti si. Ah nan mak ngai mi cathiam hu ha lo zeitin ma thin nan um. Kupa cu ca thiam lo tuk ve cu ani kha kan unau dang vialte sian kan kai nak ding ca siang ai phuai amah nih ka pa le thi khon a kan kai ter mi se kan dawt ve. Le ka chim duh mi cu zei la kan ut le chungkhar kha tette ka khan ti si ahcun na nun phung kha inclusive culture Bawipa nun na pemh ahcun na family kha vanram bantuk si. Pathian nun na pemh lo ahcun atu ah nan nungak nan tlangval le nan i daw ngai lai na family tuah u law kum khat a rauh hlan ah nan problem dih lai. Cu ca kan nunnak zeidah kan herh? Inclusive culture miphun thleidannak tutan nan ngaih sual ngai chih hau ma kha. A sang deuhmi lawng upat i a sang lomi zeirel lo hna na neih si ahcun Pathian si ngai chih hau. Nihin chan ah nangmah sin um deuhmi lawng na kawhmi mi dang zei na rel lo ahcun sual ngai chih hau. Zeicahtiah kannih cu Jesuh Khrih chungah pakhat kan si dih hna Bawipa thangṭhat ko seh. Cu ca cem nih ti mi pakhat kha angki a nei lo tiah ka tuah ka zangfak tuk ti ti lengmang nak cun na angki kha phoih law pe law ṭha deuh ee. Nihin ca kan ka lawng i dawt dingmi kha si lo action he kan i dawt dingmi kha si Bawipa thangṭhat ko seh. Cu caah cun nihin ca nan miphun thleidannak um lo. Tu zan zan le nan ba tuk nan sau tak kan chim lengmang i dit ta nan duh maw? Nan kan dih pah le maw? Din duh ti hlah tlawmpal kan dih le mah dih hnu ah ni zan i analyze kan tuah hna lai okay? Nan nan fresh lai. Okay, good. Pahnihnak zeidah si tiah cun heavenly culture cu zeidah si? A culture of promotion. Hallelujah. Kingdom culture gives us full right to become the prince and princess of God. Bawipa min thangṭha ko seh. Vancung pennak culture kut beng in Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Vancung pennak culture cu zeidah kan tuah? Mi nauta kha siangpahrang dirhmun ah kan chiah i nihin caan ah na rianṭuannak ah promotion an pek lai. Na siankainak ah promotion timi cu ya ṭhu mithmai ṭha an cawisan lai, zeitik hmanh na sung lai lo, a kai in na kai lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Vawlei le kalchia nih cun an duhmi lawng an cawisan an huat poah kan thlak. Nihin chan ah an duhmi lawng an bawmh hna, anmah chungkhat lawng an bawmh hna i kannih cu kan i hlah cu kan thiam zong kan bawm duh ti lo. Asinain vancung pennak in a rami vancung kalchia Jesuh Khrih rak kan phorhmi cu mi nauta a cawisangtu a si. Mi rum zong a cawisang chinchinmi a si. Zeitik hmanh ah mi a ṭhumhtu si lo, a cawisangtu Pathian si. Bawipa thangṭha ko seh. Cucaah kan cu mi sawh kan si lo, zeidah kan sim? Prince and princess. Cucu Peter chung kan hmuhmi zan zan zong kan siamah nu nih kan rel piak cang chairman nih. Si ko lo mei? Le atu chan cu prince timi cu zeidah si? Minta, mintami, actor and zei si? Actress. Na pawng kha von chim. Nangmah hi menta sit, mentami sit bak na si. Korea khi an si lo. Come on. Nangmah hi mintami sit bak na si. Hallelujah. Bawipa ṭhat tuk ning sa ka lo mei. Cucaah cun mi nih Jesuh nih zeidah ti nan nih cu vawlei caah zeidah an si ti ceunak minta mintami nangmah nih vawlei kha uar hna hlah anmah nih in uar hna seh. Hallelujah! Bawipa min thangṭha ko seh. Wow, heavenly culture cu nuam tuk cu. Le naite ah Kawlram ah ka tlung cu mi nih mi nih kan uar hna seh ti kha nan nung lai cu si lo mei hei han nawn in cu vancung mi kan si cu vancung pennak sorry vancung culture a nung mi kan si cu Kawlram ah kal i a cozah zong ah Naypyidaw ah a kan auh hna i party vei lo cozah luci pawl nan tuahnak ah ka kal ve minta mintami pawl an sawm hna tlang hna kan kaipi hna cozah zung pawl hna kan zoh hna i le zan ah suro pawl an ra hna mintami pawl an ra hna modern pawl an ra hna bawi pawl lawng te an si caah khan le mah an tuah kha kei kha Chamnin in an kan invite ve mi si paper presentation to business Chinpi nih business pawl discussion kha kan tuah kan tuah dih hnu ah kan kal mi si upa pawng ah khan kan ṭhutter ve ka ṭhu i bia hna kan ruah lio hna khan a vun dih i rawl ei i hmanthlak pakhat le pakhat hmanthlak cang khan Mintami pawl, Kawlram mintami pawl cheukhat, minta pawl, model pawl cheukhat kan ra i hman kan i thla lai an ti. Wow. Hman kan i thla kho lai maw an ti. Zei ruang dah keimah thlak nan duh, zeitin dah nan ka theih ti ka vun i uah pa ve cu. Minta le mintami pawl, model pawl kha capo ka chimmi si lo aw, the exact, zeicahtiah keimah nun i tette khan kan duh hna caah si cu. Theih lo ka Bawipa cu keimah nih khan minta mintami kha ka va sawm hna lo. Buddhist an si hna cu si lo me. Bawi sinah kan ṭhut ti tikah bawi pawl he kan um lengmang tikah cun mi sawsawh si lo ti kha an hngalh i Jesuh nih mithmai ṭha kan pek kha promotion kha ka chim duhmi. Promotion kan pek i cu bawi pawl an tawn lakah ngakchia a kum ngakchia bik keimah si cu. A dang pawl cu upa lawng le a sangsang lawng te an si, Bawipa nih ka tuah ding ngakchia cem. Ka vun tu te hman kan i thla lai an ti, mintami pawl, minta pawl, model pawl, a pseudo pawl cheukhat an ra hna i mah tikah Bawipa sin kai lawm tuk. Zeiruangah keimah te nan kan hngalh, zeitin dah nan ka theih te hmanthlak le na kan ka hal hna. Zeitin dah nan ka theih, keimah he thak nan duh ti cu. Nangmah muh pe kan duh tuk cu an ti. Zeitin dah nan theih ka ti. A internet in siseh cu Kawl lam i ka dang a kalmi nih nangmah kong an chim lengmang i a dang upa pawl nih an chim lio ah tahchunhnak an chim lengmang in ti. Mah tik ba Bawipa sin kai lawm tuk. Keimah kha cu Jesuh kha cu keimah te zeihmanh ka tuah rua lo ka rak ti lio ah Bawipa nih Kawlram sungah cu nga an ka ti riangmang cu Kawlram na vah tikah si kuku te zong nan ti, security lo na kal lai lo, mi tampi nih an kan nih simple te an kan hngal rua lo kan rak ti lo, Bawipa dawtnak mi tampi hngalhnak kha Bawipa nih kan pek hna. Cun Rengkun ah ka vah ahcun taxi te pawl kan hlan zongah mi pahnih he cun private motor nakin taxi te bantuk pawl kha nan i cit lai ti si. Cu lo ahcun nan motor number in tha te an hngalh cang ahcun nanmah ca security tha lo caah motor nai thleng lengmang lai ee ti kha advice. Motor pakhat lawng na chit ti lai lo. Le Bawipa sin ṭha i bodyguard he ka vak ve cu. Atu hna hi cun nan nupa nan ka chawnh i a sak lo mei a zo i atu in kum hra ahcun chawnh nan ka duh ahcun Bawipa culture chung nan um ve lo ahcun appointment nan lak hau lai. Mah lio hna khan he na min kha hong kha si kha kan hmu bal mi na lo eh kha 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 velo kan motor pakhat kha van pe to eh ta rong kha si te lai chu so ko mei. Germany ah khan ka rak ti bal hna cu 2010 11 lio ah khan a lio nu nih a rak ti ka rak chim i a lio nu nih anih rak chuak tuk i ka ti mi hna cu zo Germany pawl zei an ka rel lo hi a rauh hlan ah hin ka mui lawng TV ah nan ka hmuh lai i nan ka au kho lai thawng thawng kan chim kho na le a lio nu nih sabak te confirm pek bak i atu an Germany ah si tak cu thawngtha ka chim kho ti lo cu. Bawipa tha in atu nan mah tu nih nan ka hmuh deuh Germany nih an ka hmuh deuh ti lo. Siapa ceu te chat lebang hi sako me thawngtha chim ding ahcun atu hi anmah kha nih uah tuk ve le tu cu kai uah tuk ve cang. Kai uah tuk ve le cei hna seh kan ti. Nu pawl nih kan ni kum lio ah khan crusade an ka sawm i ka duh ka duh ve ti lo. Laimi pawl nan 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 theih peng le kan chimh hna lai maw? Thawngtha chimtu hna khi kan uar lo e tim khi chim lengmang hlah u. Nanmah hi nan uar lo bantuk hin kan in uar ve hna lo cu. Nan theih peng ding ah maw? Mah khi dakaw nanmah lawng uarmi kanmah nih uar dingmi phun kha nan i rel hna cu Khrihfabu kan nih an chuak tuk cu. Robert Thawng Zam i Crusade ca kan au lai. Kei cu ka duh lo an hei ti cu kan duh ve ṭung hna lo. Si ko lo mei. Eh, ka uar lo tin na mui ka uar bar ve ṭung lo. Mah khi dakaw nan tuak ve lai cu. Tuak lo khin ka uar phun si lo. A cawnpiaknak ka duh lo tin na mui te ka rem ve lo cu. Cucaah tuzan online ngai zong tha te zo nan Khrihfabu ah sawm nan ka duh ahcun tha ten thla cam law ka sawm u. Na ka uar uar lo kha biapi si lo Pathian bia um maw ti ruang ka au. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Siapa Ceu te chat zong tu cu Siapa Ceu hi ka dawt tuk i ani cu kan nau si caah ka u zong si ka nau zong si ka hawi zong si a zeizong vialte ka share dih mi si a dihlak in maw le ka pastor zong si a che che a pastor zong ka si ve le zei si ti si ahcun an chat hi ni kum ah tukum dong mino ca an ti ka si thiam lai lo ka ti nu ca ti le ka si thiam lai lo ti le ka capo hna i an secretary pa kha si ko lo mei mai le auh nan ka duh ahcun kum khat maw kum thum maw cu tin nan chim lai mah khan kan ruah piak te hna le ka hei break ve cang hna cu a co hmanh atu zong ah hin Bawipa men in ka chim ngam a ka daw lomi vialte nih a ka dawt tuk can phan te lai zeicahtiah kei cu mi ka huat bal lo caah huatnak le dawtnak cu huatnak cu a hmunhma bi tuk vawlei chih khat ca lawng si dawtnak cu vanram tiang a phan caah khan zeitik hmanh ah ka tei lai lo Bawipa thang hra ko seh atu i a ka daw lo bik le a ka huami vialte a bawmhnak a hal cem an si lai Cu caah cu mah ka hngalh ca kha confident ka neih caah zeitik hmanh ah mi kha negative ka zoh lo. Zeituk an ka ra ka ca chiatnak an tuah zong ah positive respond kho ding kai zuam peng. A ruang cu kei ka rian cu vancung kal chian nun kha a si Bawipa thang tha ko seh. Cungah tuah a dei ka chim duh te cun a rauh hlan ahcun capo tak an si. Kawlram ah ka hawi le vialte nih chawnh kan duh kan chawn kho ti lo. Ka ruam kai ruang Hakha ka kal i ka ni hmai man kan tong kho lo. Chun ka um ah vunci pawl nih thla kan campiak a timi an um. Cucu kan chim an ti le acozah zung ah dakaw tam deuh kha ka va kal cang cu. Bawipa ṭha tuk in ngakchia te kan si. Atu ah kan kum khua cu nupi neih kan za cang hman lai contract ning in cu asinain kan neih lo cang ngakchia ka hei ti mi maw nanmah nak cu upa cu ka si tu. Asinain bawi rian a ṭuanmi hna le business hna lakah ngakchia kan si cu. Ngakchia kan si nain Pathian nih promotion kan pek. Cucaah vancung pennak culture cu a culture promotion si. Pathian he relationship na hman ahcun cawisan peng lai. Atu ma hman rauh hlan ah Bawipa nih lam kan hruai nangmah hmun khat ah rian kan ṭuan lai i mami ministry ka zumh atu ning in Bawipa nih kan kalpi lai i cucaah tu kan nau le pawl zong huam pah huam lo pah um hlah huam u tel hna usih rian kan ṭuan hna lai. Zo na ngai chih bak lai lo. In 30 years, I do strongly believe one of the biggest ministry in the world si lai. Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah! Keimah ka thih sual hmanh ah nanmah pawl nih Bawipa nih tuahter rih hna lai. Book ah vision kan ti David siangpahrang pa a vision amah nih tlinh lo nain Solomon nih tuah dih. Nihin ah keimah chan ti cun nanmah pawl chan a tling hrimhrim lai. A tling fawn lai keimah chan ah. Tu zong ah ka tim, tu kan planning pawl Bawipa kan hruai a har cu a har bak zeicahtiah a thokmi kan si caah che che ahcun mang hna lo caan um sihmanhsehlaw ka give up lo. Bawipa dawtnak in ka kal lengmang i nihin tiang Bawipa nih pakhat hnu pakhat in a kal lengmang nihin ah nangmah he hmunkhat ah kan ṭuan tikah tampi Bawipa nih teinak kan pek hna. Nihin caan ah zohhmanh a rauh hlan ah World Mission Revolution timi ca ka chuah cang lai. Kan awngmin ni bak in a vun set up ding bak in vawlei cu history vialte kan thlen lai. Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah. Hmun kan ho thong in promotion a culture promotion Bawipa nih kan cawisan lai. Bawipa thang ṭha ko seh. A ruam kai ka ti hlah Jesuh chungah ka chim ngam 100% in. Kei cu zero bo a thangmi ka si caah I have a lot of confidence in God because I come from nothing. Hallelujah! Kut kan beng lo le maw? Bawipa thangṭhat le maw? Kut. Ya. Cucaah vancung pennak nunphung na nei i mi thleidannak na nei lo i nangmah lei kap i service na pek na dawt pek hna i mi caah hnahchuahnak na nei lai lo. Okay? Jealousy na nei lai lo. Jealousy na neih ahcun zeihmanh na ṭhang kho lai lo. Mi an ṭhat tikah na bawmhpi hna lai. Okay? Nangmah nakin ṭha deuh seh timi kha na duhpiak hna lai. Cu tikah nangmah kha a ṭha chinchin Bawipa nih an cawisan lai. Okay? Tihin cun ah Satan a zer tuk in hnahchuahnak a ngah lengmang cu. Jealousy kha the biggest enemy for promotion. Okay? Mah envy kha kha jealousy kha nan thlah lai. Pathumnak ah jealousy cu actor actress kan si ti. A tawifian ah ka tuah. Dih dengmang minute panga ka neih rih. No worry, okay? Siapa ka ṭih pah. Ka hmai ka ka ṭhut hnawh pah. Minta min minta min tami an accent tlawmpal kan chim lai sako mei ka uar tuk ca minta kan si cu minta mi kan si cu sako mei. We are the prince and princess kha. Film zoh bal mi? Film zoh bal mi? Wow, zei film dah nan uar bik? Nanmah uar mi love maw, action maw, slow le fantasy, drama? Okay, action. Wow, kei zong action movie ka uar. Sakalo me Korea love story cu ka duh lo. Zeong dah an zaw peng i. Taluk story zong ka duh lo, zeica min ta min tami donghnak an thi peng i. Kawl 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 accent zong ka duh lo, zeica tiah an ei tam tuk i. Le kuar bik mi cu raldoh se, raldoh film sakalo me, raldoh mi ralkap pawl action zeong na kuar asilole action movie kuar zeong te tan tha thut ngah lo. Action movie cu thut ngah lo le thathu zawka kha atu ta love story hna cu thathu peng long te sa cu a zawtnak hna khin tlangval pa khi va it lai, pakhat nu hna khi va thawh hna hau eh kha bantuk cu ka huam lo chi taktak si. Mah ahcun a cheu kha an a rawl an ei hlei ṭap ve. Kan pinu te um i Korea zat ka zoh i an mi tar nu te ni fatin hei ṭap ve cu a suai ve. Tar tete zong i suai ve hna cu. Zat kan i suai hna, nangmah le keimah kan nunnak nih vawlei a suai ve hau. Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah. Woo! Bawipa min thang ko seh. Vitamin tumi kan si cu nun dawh na nun ahcun thil ṭha na tuah ahcun na nun nih mi suai ve lai cu. Piangthar in na zai tam tuk le ca zong na thiam lo tuk le na tha thut tuk ahcun mi suai lai lo cu. Sakalo mei a zawtter viar hna lai. Na culture nun phung an duh lai lo. Min ta min mi action movie cu zoh ka rualnak cu ka mo a vun start ah khan in the beginning a vun thok ka khan cun min ta min tami cu an sung hnik lengmang. Wa Van Damme nan thei ma Van Damme mi fighter ha zarka kan vun zoh palian pi hen vun thuai po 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 vun thong e tlawmpal ah palian pa nih phong thong lai teng ko ha a thi cang lai ti lio ah khan a vun tho ṭhan le Van Damme le ke bak bek pheu vun chela tapung pa cu belong hei ta ka cha cun min ta min ta mi pawl cu zei si ral nih an vun dawi hna i vung an tli le an tin teknak zongah anmah ca zei paoh khi timh cia te um dih. An vun i tek na lungchar ding hna kan um cu. An ralpa na ka phlong an cheh ko hna cu. An tli tiva le ka ba atu cu ti an tla cang le zeitin dah ral nih an thah cang na ti la kha tinbaw khi cu tin in amah ca kha rak um cia cang cu. Zam ṭhan i ka ti tuk e ti le ti le zeidah tuah lai ti le helicopter khi chiu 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 mah ca cu vun in start i kai khawh pa kai khawh lo pa khi kai le zuang ṭhan i la dong nak zating pan film in ending ah cun zeidah cang menta menta mi sungtu an si lo teitu an si zungzal. Bawipa min thang ṭha ko seh. Hallelujah. Cu ruang kan i cu minta minta mi kan si na nun tikah zo ca hna nih an tei dengmang lai, na sung dengmang lai, na ṭih lai, asinain give up hlah. Bawipa nih promotion pek lengmang lai. Bawipa min thang ṭha ko seh. Hallelujah. Ni family zongah na sung dengmang lai, na ṭih lai, oi ka tei cang rua na ti lio ah zeidah cang? A sung thiam lomi culture chungah na luh le cangka in you will get promotion. Hallelujah. Bawipa min thang ṭha ko seh. Cucaah cun don't give up for your future. Okay? Don't give up for your study. Don't give up for your business. Don't give up for your dreams. Nihin chan ah zeidah cang lai? Na tho ṭhan lai. Sakalo me? Cucaah minta mintami pawl cu ah uar um tuk sakalo me job job hrim hi ai uar kho tuk cang eh. Tu chan cu style kho tuk ning hi mah taning a si ahcun a men lai lo. Ah, ying khong dan. Tami nam ve ko cang lai. Le job hi take minta cu si cu. Pulpit cung vun kai te tu chun na a chimmi kha cu ka uar kho tuk eh. Ka peh piak ti lai lo. Siapa ceu dih bak ka vun chim bak kha ka ya kho tuk. Le job zong Bawipa cu tu mami min si Kawlram ah atu hi thla thum thla li maw kum khat maw practical ka tuah ve lai ti kut beng in Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Hallelujah. Cucaah nanmah dang pawl zong Kawlram ah practical dangdang tuah nan duh cu kanmah mami si tampi kan in bawmh khawh hna, okay? Internship zong tuah khawh si, zei paohpaoh tuah khawh si, okay? Kan in bawmh hna lai. Visa na ngah tiang kan in tuah piak dih hna lai. Le job zong hi tu hi kal ding si rauh hlan ah September hrawng ah sete. Ya, Bawipa min thang ṭha ko seh. Hallelujah. Ka Germany zong a lian lian nih ka tuah ve lai kan ti nai te ka chim le kai lawm tuk. Bawipa min thang ṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa thawng in vawlei pi kan hel lai cu rauh hlan Norway zong hi bantuk center kan mah nih kan sak cang lai. Hallelujah. Germany kan sak lai, Europe ah kan sak lai. Tahchun ah nan tuah lai. Mami nih tampi an nei lai, university kan nei lai, hospital kan nei lai, bank kan nei lai. Zako lo me, nin chan hotel and khi like connecting the world, we connect it. Zako lo me, mah project Bawipa nih kan pek lai, nangmah kan tuan hna lai. Cheukhat cu kan Norway nan tuan lai. Ah, to cu America um na tu cu America kum thum na um lai. American ah to cu England na thial cu England na um lai. Ah, Kawlram ah cu Kawlram ah, Australia khan kan vawlei pi kan mah ta cu. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah Baibal siang zong kai u, zon business le zong kai u, nan kai mi paohpaoh hi ministry ca kan hman dih hna lai. Bawipa min thangṭha ko seh. Cun law zong kai u, sihni lei maw, upadi lei zong kai u, tampi kan kai hna lai. Cucaah kan nih cu culture of zeidah kan nei mi kan si? Promotion. Don't give up for your life. Okay? Bawipa nih an umpi ca a sung pe hlah. Na ṭihnak a sung pe hlah. Okay? Zeicahtiah mah pin ah khan teitu na si zungzal lai. A donghnak ah sungtu kan si lo. We are not a victim. We are a victor. Okay? Sungtu si loin teitu cu culture le tampi to nain tam tuk ka chim ti lai lo. A rannak in va cu explain ka tuah tuk ti lai lo. Heavenly culture cu zeidah si rih? Tiah cun a culture of creativity. Creative. Creative this creativity si lai maw? Culture of creative creative culture. Okay? Creative culture timi cu zei a si ti si ahcun Isaiah chung 43 ah zei ti? Behold, I will make new thing for you. Sakalo me, nangmah ca thil thar ka tuah pek lai ti. Bawipa vancung pennak cu a hlunmi an pe lai lo, thil thar an pek peng lai. Bawipa thang ṭha ko seh. Zeidah tuah lai? Thil thar, thil thar. Na hmuh rih lo mi thluachuah tampi an ra rih lai. Hallelujah. Tu cu na tangka zakhat na ngah, thaizing ah zahnih ca ra lai. Hallelujah. Kip tu ah thongkhat ca ra lai. Kha bantuk in promote a pemi kha zeidah ti si? A culture creative tiah au si. Cucaah zeidah the kingdom culture make all thing news. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Update mi si, date out mi si lo. Cucaah cun hla tong a thar kan sak lengmang nak si cu. Sak lo me thangthan hong thar cu cu dakaw date out mi pawl nih hla thar sak cu eh kan thiam lo an ti cu. A thar caah cun pen thiam lo cu an hngal lo maw? Si ko lo me thal caah pen thiam lo cu an thiam lo caah cun pen an cawn lai kan cawn lai kan thiam lai cu. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat Laimi cu thiam ciami lawngte hman an duh ruangah hin dakaw ma tete kan um cu. Laitlang ka va kal i tu hmui te khan hmang i lo an thlo i an i uam zei dan ti ka pu nih a ka roh mi si. Hei te khong khin so atu caan ah cu hika le cu thil thar ka tuah ti an uar Laitlang ah cu ka pu nam tong bak sei te rong kan uar cu ka pu pei per si hei te rong kan uar tuk mah bantuk salo zei to lai thil thar thil thar hallelujah thil thar tuah ding mi kha si Bawipa min thangṭha um ko seh. Cu lawng si lo zei dah si rih van kan nih vancung pen a culture a culture of victory. Hallelujah. A sungtu si lo zei si teitu zei hme ka tuah khawh lai na timi kha nangmah lo na nangmah tuah hlah Bawipa na tuah cu teitu. Cu lawng si lo zei dah si toitu power zahan zan ah kan chim cang unstoppable. Hallelujah. Immeasurable, unchangeable. Okay? Unlimited power we have, you have within you. There's a power of unstoppable. Hallelujah. Na chungah hohmanh nih thing khawh lomi power kha Bawipa nih an chiah piak cu. Cungah zeidah ti? Luke par hra a hme hlei kua van le vawlei nawl ngeihnak kha kan pek hna hmang u. Bawipa min thangṭha ko seh. Tutan nan rian cu a si kan hman a hau. Khakha heavenly culture ti au si. Cu lawng si lo. Culture of love and understanding. Tunai ah kan chim cang. Napoleon nih zeidah ti kha Alexander hna, Caesar hna, kei Napoleon hna cu ram kan derh tikah ralkap thazaang le hriamnam hmang in ram kan derh e ti. Jesuh nih cun dawtnak ram a derh caah a ram zungzal hmun e ti Bawipa thangṭha ko seh. Cu caan hin cun a heavenly culture zei si? Dawtnak culture si. Huatnak um lo zei kan Pathian kha huatnak a nei thiam lo. God is love. But love is not God. Okay? Dawtnak cu Pathian si lo. Pathian tu kha dawtnak si. Cu dawtnak Pathian na nunnak um cang caah thleidan a ngei lomi vialte kha na dawt dih hna hau. Tunai ka chim cang kha na ral hmanh kha na dawt ahcun a donghnak man nan tei lai cu. Hallelujah. Dawtnak cu nuclear zong nih thah kho lo, nam zong nih sawh kho lo, zeihmanh a tei lo. Dawtnak ruangah Jesuh nih Satan a teinak kha si cu. Vailamtahnak te kha dawtnak in a kai i, dawtnak in a tho i, dawtnak in nihin a kan lak a rian ṭuantu Pathian si. Cu Pathian cu dawtnak kan pek. Dawtnak cu zei he dah a kalṭi hau? Cu understanding timi theihthiamnak he. Nihin ah unau lak zongah, nungak tlangval lak zongah, nupi va kal lak zongah, pa le fa kal lak zongah dawtnak kha zei nih tlam a tlinter? Theihthiamnak nih tlam a tlinter. Theihthiamnak kha zei nih tlam tlinter? Forgiveness timi ka pakhat um rih lai. Asinain kan chim ti lai lo. Forgiveness, ngaihthiamnak. Ngaihthiamnak, theihthiamnak le dawtnak pakhat an kal tikah kan nunnak ah sunghnak um le teinak lawng te seh. Cu culture cu hun san ah Bawipa nih hmang sa seh ti duhmi si. Cungah Jesuh nih zeiti keimah nun kha i cawn u law ka nun bantuk nung u. Mithiang Paul nih zei ti rih ka nun kha i cawn u. Hallelujah. Bawipa min thangṭha ko seh. Kan zapi kan dir hna lai.